Son de cuadril, strip loin, pork chop, rib eye y tambe wings chicken legs. Tur esakinan ta seca dje mi ta cumpra carne awo no. Cu esti wega compadre. Hombo carne ta lo masha dushi mi compadre. Mira ki bamba no bay, bamba no bay. ABC di nos amigo Nelson Apolinario. Hombo tur camin mi ta baña, hombo tur cos ta caro compadre. Pero compadre, bo no tene di Kadushi Mini Market? Unda esey ta keda yu? Esey ta caminda Chabou no compadre. Eynan bo ta haña Kadushi Mini Market hermano. Anto no papia mes nan rekinan compadre. Nan rekinan ta bala bala. Tur cos bo ta haña. Anto loke bo no mira, puntra p'e. Pasobra nan ta bon surti, pa prijs bon, comestibel barata, na Kadushi Mini Market bo mester ta. Ku nan number telefòn shete unu shete diesinku ochenta i sinku. Einan mi ta bai, pa ya me boi! Kadushi Mini Market. Bo mester un bon autobus? Anto mi ta rekomendá bo Autobus di Orlando Emerenciana. Manera nos konosé den boka di pueblo, Orbus. E ta kore Nikiboko, Tera Kòrá, Antriol, Senkuria, den Stachi Trai Montaña i tambe na Rincon. Autobus 27. No lubidá su number di telefòn, 731 41. Orlando ta warda bo! Flamingo Party Rental Pa cualkier celebracion, grandi of chikito, Flamingo Party Rental nan tin stoel, mesa, pan y mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill. Kico bo tin mester? Mira aki, Flamingo Party Rentals tin ne pa bo. Si bo no mir'é, puntra. Claro no, Flamingo Party Rental. Mira aki, pa casamento, divorcio, primera santa comunion, tur esakinan, Flamingo Party Rentals. Nan ta keda na caya AA Emerenciana, number 36. I no lubidá ku e servisio ta di ocho or i meinta pa diesdos or i di dos pa seis. Flamingo Party Rentals, nan ta warda bo! Hesus sea, Hesus se kontena ki tole malo ambo. Mira kinan ki e kasa kinan ta bisa ki sorti e ta biba kinan. Bon tende di Mister Sweeper, Mister Sweeper, ta kiko ta sweep anto? Hahaai, Mister Sweeper ta laba bo container limpi limpi, container grandi of container chikito ya ñaña pa nan. Dor no esei so, Mister Sweeper ta duna servisio. Mira aki di bari kaya, mira aki di bario pa bario nan ta pasa bari tur e kayanan esnan limpi limpi. Nan ta limpia kurá, nan ta limpia bo glasnan pa bo. No papia mes e servisio ku nan tin awor aki. E servisio úniko di labamento i tapei tambe kompadre. Ta masha hopi kos. Ora ta trata di limpiesa en general, ta Mister Sweeper bo mester yama ku nan telefòn shete shen. 95 33 Nan ta keda kaya Macario Santiago number 5 Yama nan un bes paso e container aki sibi boca e olo aki Mister Sweeper nan a yega caba. Fruteria Union, e nomber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i berdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. E Terras, situá riba Kaya Nikiboko Zuid, ku su happy hour tur djabièrnè di seis or pa ocho or. Bo ta keda invitá pa pasa i disfrutá di e ambiente amabel na E Terras. Number di kontakto ta shete unu shete, 41, 41. Mambo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream aw. Ice cream di ki sabor bo ke come anto, compadre? Mas bo pensa, sabornan bon ta lovers ice cream tin nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai, compadre, taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Kon sta si kore pa yega to? Drenta kaya Simon Bolivar bai pariba. Kasi na final, bo ta e lovers ice cream, compadre. Masha, masha dushi mes. Bo mester sa, abo ke shon ta pleita, bo sa ke drecha lovers, bo sa ta make love trankilo, suavecito. Sofia's Gourmet, situá na Lourdes Shopping Center den sentro di siudat, tin diferente plato pa ofresé bo, manera e steak, chicken wings, ribs, baka ku aros blanku òf aros moro, sòpi galiña, piská, pasta alfredo, shrimps i hopi mas. Pasa serka nan na Sofia's Gourmet. Pa bo pedido bo por yama 785 7587. Sofia's Gourmet. Ambo ke koi Covid 19 ki ambo Cruz ta bou amo Cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un saku bo sali dos tres saku abo ta kua awo ta Wing Chun supermarket no na kaya Tintorero no unu no mira aki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman bo mester skei di djente bo mester pasta di djente bo tin mester tambe di kiko mas kiko mas bo tin mester bo mester lechi pa yu bo mester tambe bo mester pampers ku tur eseinan. A Wing Chun Supermarket, Wing Chun Supermarket, ku nan telefòn shete unu shete, shete un shete ocho. Wing Chun Supermarket ruman, ban pa nos bai. Sicilia Motors, dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru a kaba risibí e modelonan nobo di aña 2020. Bo a chèk e Nissan Versa 2020 kaba? Anto ata pa bo gosa e SUV mas nobo riba merkado. Kia Seltos 2021. Tambe nan tin Nissan X-Trail, Nissan Qashqai i e famoso pikòp Nissan Frontier, Kia Picanto, Kia Rio i Kia Sportage. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn shete unu shete, 55 05. Homber, mi tin gana di come algo diferente, amo. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering. Malas Catering ta ki esei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña, no? Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto cu bo gusta pica ta gol. Bo sa, no, cu nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti. Masha dushi me. Eso sea, compadre. Mi boca ta core awa aki caba. Hasi lie pa no bai, hasi lie pa no bai. Ma Malas Catering. Number di telefon, shete ocho dos. Diesinku ochenta i seis Esta dushi Pika pa drenta pika pa. Gardes ta ofresé mosaiko italiano i spañó di kalidat haltu, mosaiko italiano speshal pa stupi ku no ta slip. Ademas riba henter e surtido tin deskuento. Diferente sheet di mozaïek pa dekorashon den baño i kushina. Diferente koló di reyeno pa yena nachi ku ta match ku e koló di mosaiko. Laga ekspertonan di mosaiko di Gardes yuda bo ku bo eskoho. Dilanti Kristu Bon Wardadó tin un bòrchi ku ta guia bo na Gardes, e palasio di mosaiko. Gardes ta abri di djamars pa djasabra, den siman di ocho or pa diesdos or i dos or pa seis or. Djasabra di mitar di ocho nònstòp te mitar di sinku. Pa mas informashon por yama shete djeshete, ocho shete sero shete. Gardes, your tile expert. Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Ora ta trata di drechamento di tire, ta na Car Care Service mester ta di nos amigo Frey Ford. Bo tire ta molestia bo, bo tire ta bloke da ba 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 ba. No! Stop ku e bamento di tire i bese ka Frey. Frey ta deche mesora pa bo nechi nechi. Ata, ata pa lua ta pasa ei, lik lik, ku su tire decha na Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Riba Kaya Corona tambe, claro ku si! Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na shete unu shete, 88, 33. Teo's Catering. E e mira hende den stadion ki amo stadion ta bala bala compadre esta nechi e bala ta kore riba casalon e bala toka bunita pasa patras Buscando un hungador di ekipo veterano, bunita, nan ta toke padilanti, esta nechi, bala ta core, mira kita asina kita hunga bala. Joseph Ridderstaat ta bisa bo, hunga bala nechi, fair play. T'esey ta e mensahe cla y raspa. Bo sa caba. Radio escuchanan di Bos di Boneiru, bonochi. Nos ta directamente for di stadion di Kralendijk pa trece bo otro partido pa loke ta e torneo 60 aña di Federacion di Futbol Bonoriano. Ami ta Renny Winklaar y mi ta bay compaña bo awenochi ke narracion cu ta zona te den bo curason. Cami nos lo bay trece e partido, un dje partidonan tambe cu sigur lo bay bira hopi bon awenochi, ta e partido entre ekipo di Flamingo y ekipo di Vespo. E torneo aki nos ke corda bo cu ta dal sa ke ta, esun cu perde awenochi ta pafo dje torneo, e otro ta sigui den e torneo. Hunto cu mi tambe den nos caseta di transmision nos tin Sharida Silva piloto manera custumber, nos tin Abe Boris tambe ta ei atras di camara hunto cu nos, nos tin. Siki Coucho tambe den bullpen ei y mas aki rato tambe Ryan Marta tambe ta join nos. Na studio nos tin Feliciano Piloto tras di konopinan aya na studio y tambe nos ta bay tin nos tin Erika Mercera tambe y Watty Merenciana cu ta trece bo e propagandanan pa bo. Tur cos ta practicamente cla pa cuminsa aki den stadion. Djis ki rato nos ta duna bo e alineacion pa loke ta trata e dos ekiponan aki. Mientras tanto nos tin ekipo di Flamingo y ta bay manda direccion Kontra bientu i Vespo ta sali manda ku bientu na fabor aki den stadion di Kralendijk. Nos ta bai pasa rapidamente riba e e alineashon pa loke ta trata e ekipo di Flamingo. E ekipo di Flamingo awe ta sali den gol ku Sueini Paulette alias Bush. Den defensa nan tin Sami Emerenciana, Berjantico Emerenciana, Matias i tambe Jonathan Emerenciana. E Cuarteto cu ta forma e liña defensivo. Den mediocampo nan tin Nigel Coffey Beckington, nan tin Giovanni Mackay, tambe nan tin Yannick Beckman y Leroy van Dongen, un dje hungadornan nobo cu e ekipo di Flamingo tin. Nan tin Jurek Sainpal, mientras tanto pitazo bala cuminsa lora aki den stadion di Kralendijk. Nan tin Jurek Sainpal den liña delantero hunto cu Jermaine Winster, un di e Piesanan clave pa loke ta trata ekipo di Flamingo. Mientras bala cuminsa lore ta te den man di Bush. Na e momentonan aki nos ta pasa rapidamente tambe pa e alineacion pa loke ta trata ekipo di Vespo. Vespo awe den gol. Nan tin Myron Rombley back bou di e latanan pa ekipo di Vespo. Den liña defensivo nan tin Virgil Ercilia. Nan tin Wendrickson Martes y Ruwendley Anthony. Den nan parti di mediocampo nan tin Jamerson Piar, nan tin Eleonard Yanga, Rutger Todey y tambe Alexander Piar. Esey ta e parti di bolante. E ekipo di Vespo awe ta bay bay ataca Ku Christopher Papa Isenia back in town atacando Vespo na e momentonan aki. Bala ta den area grandi. E hungador Papa Isenia ta purba na domina na saca uno pero Matias ta kita e bala for di dje limpi limpi. Y tambe ekipo di Vespo ora ku Flamingo ta buscando un atake sake di banda na fabor dje ekipo di Flamingo. E ekipo di Vespo ta ataká awe ku manera nos a bisa awe Papa Isenia, Justin Trinidad i tambe Reydol Felix. Un formashon di tres kuater tres pa e ekipo di Vespo. Mientras e ekipo di Flamingo tin nan posishon, nan opstelling ta kuater kuater dos na e momentonan aki. Bala kuminsá lora, ya nos ta yegando di dos minüt di e Prome tempo aki den stadion di Kralendijk, basta hende a cuminsa yega stadion caba nos ta mira nan y tin mas na caminda. Tin bon tin nadie haci na casa, awe ta djarason, dia di compa raton, bin disfruta di tremendo futbol aki den stadion di Kralendijk. Sake di banda cu ta faborece ekipo di Atletico Flamingo mandando contra biento. Ekipo di Flamingo mandando kontra bientu, Vespo mandando ku bientu na fabor. Nos tin dos minuut mas diesinku sekonde, esaki ta e narashon ku ta sona te den, te den, te den bo kurason. Un tiro liber na fabor di ekipo di Flamingo. Nos ta mira e hungador ku ta Van Dongen, Leroy Van Dongen tras di e bala. Barera di dos homber formá pa ekipo di Vesbo. Wardando pitazo e arbitro principal awe ta Brian Virginia. Cruza ta den area den man dje portero Rombly. Mesora ta sakele abou. Aki na ta haña Joes e hungador Piar. Redolf Felix saliendo. Subiendo, atacando Vesbo. Redolf Felix perdiendo e bala kinan. Ku Berjantico Emerenciana, otro dje hungadornan nobo ku e ekipo di Atletico Flamingo a adkerí den nan plantel. Bala ta meimei den tereno den sirkulo sentral. Ora ku Leo Marianga ta pèrdè bala kinan, saliendo Beckman buskando Dongen. Dongen, Dongen ta kap ku trankilidat. Ta bai krus'el dilanti, pase rechasá pa Rutger Todey. Dominá kinan pa e hungador Trinidad. Justin Trinidad. Tiro liber na fabor di Vespe, bala kobra rapidamente. Wendrickson Martes e ta kambia riba e banda robes, akinan e ta haña un hungador ku ta Ruwendley Anthony. Ruwendley Anthony un pase dilanti buskando Ridolf Felix ta domina bon, e tin Bershantico ta gana e bala for di dje, Bershantico ta subi, e tin ku laga e bala bai bon pa Jurek, di takoncito ta buta e bala bon pa Nigel Coffie pero e pase ta un poko duru ku ta sali na banda, sake di banda. Pase dilanti buscando Ridolf Felix ta domina bon e tin ta mandando cu biento na fabor. Ultimo partido di djadomingo e ekipo di Uruguay a sa di duna un sorpresa na ekipo di Real Rincon ganando nan cu score di dos pa uno den tempo extra. Bush ta bay rementa e bal e ta dale den curpa di Ridolf Felix arbitro Brian Virgini ta pita mesora cu Ridolf Felix ta den caminda. Tiro liber na fabor di ekipo di Atletico Flamingo. E linesman, e prome linesman ta e hungador Amos Milan. Atacando, akinan nos ta mira Sami ta purba na sali. Ora cu Joerson ta perde bal akinan cu Winston. Recambio. Buscando Dongo pero hincando pia nan ta Jamerson Piarde ta pushe mas dilanti pa Papa Iseni atacando Vespo Papa ta bay e ta buta riba su pia robes e ta bay ke tiro den man di Bush E tiro ta den man di Bush E ta saca e mesora pa e hungador Emerenciana tocando pa Sammy Emerenciana hopi Emerenciana den ekipo di Atletico Flamingo nan ta pusha Winston Tiro liber na fabor di ekipo di Atletico Flamingo. Tur emerenciananan riba ekipo di Flamingo ta famia. E bala dilanti kinan buscando Jure, bala ta dal na su man. Handsbal na fabor di ekipo di Vespo. Handsbal na fabor di ekipo di Vespo. Berjantico ta cabeza. Akinan nos ta mira un Alexander Piar. Su cambio pa Papa Isene cu ta buscando Jamerson, coriendo Jamerson, e ta yega, e ta tene bala bon den tereno, e ta ca, pero e bala ta sali na e linea final, e ta bira saque di gol na fabor dje ekipo di na fabor dje ekipo di Atletico Flamingo. Cero pa Flamingo, cero pa Vespo, ya nos tin shete minuut mas 45 seconde. Sake di gol, partido ta empatá na sero. Kermendi yega stadion trankilamente pasobra ta kos bon ta bai tin bon partido awe nochi tambe. Bon partido, sigur sigur tin bon partido. Sake di banda pa Vespo. Ercilia buscando pa Pisenia pero aki nan ta hak ta rechasa. Otro rechaso ta bin di Wenderson Martins cu ta cay cerca Beckman. Beckman su toke ta pa Winster. Jermaine Winster ta perde bala aki nan. Ora cu Matias ta hincapia. Purbando na Jonathan Emerenciano ta purba na domina y ta dale den curpa di Papaisenia ta bira sake di man na fabor di ekipo di Atletico. Flamingo. Sake di banda pa Flamingo. E ta riba e banda robes. Riba nan banda robes, cual ta e banda drechi di ekipo di Vespo. Emerenciano ta saca e bala dilanti ora cu e hungador Winster ta purba na bay riba e banda robes. Ercilia ta kita pia y ta kita e bala limpi for di Winster. Pero su pase si ta cay cerca Dongel. Dongel ta hañando Nigel Coffey. Nigel buscando Saint Paul. Saint Paul perdiendo e bala akinan cu e hungador Rowendley. Anthony cu ta buscando pa Piseni un pase cambia bon pa Jamerson atacando Vespo. Velocidad di ekipo di Vespo. E cruce ta bini pero tiro di skina pa ekipo di Vespo. Bon atake di ekipo di Vespo. Corecto, un bon nochi ta bay na nos oyente nan tur esnan cu ta sigui nos. Awe nos ta otro partido di futbol, bon partido awe ekipo di Vespo ta entrando ekipo di Flamingo. Un bon ataka akinan atake di ekipo di Vespo ta amenasando varios bia riba e banda kaminda ku Papi Sene ta un gande i ta arma e wega bon ku piar i ta un kos ku Flamingo tin ku paga tinu riba esaki si no awenochi nan por bai pasa mal rato riba e banda ei. Nos tin nuebe minuut yegando dies minuut tiro di skina na fabor di ekipo di Vespo buskando e prome gol aki den stadion di Kralendijk. Saludo pa tur nos Facebook friends nan ku ta sigui nos tambe Riba Facebook y tambe bo por sigui nos riba YouTube tambe, Curaçao.fm tambe, Basila Chel y naturalmente www.vosdiboneiru.com. E bala cruza, acta rechasa, otro tiro di esquina pa equipo di Vespo. Jamerson Piar tras e bala. Jamerson. E ta bai cruza. E cruza ta den area den man di Buchi. Buchi hopi sigur di su mes den e arco. Sigur, sigur. Anto esei ta un cos hopi importante pa un ekipo, no? Ora cu e portero ta sigur bo ta duna confiansa. Jermaine Wester un pase largo pa Saint Paul. Tiro di Nigel. E hungadornan a para mi kere ku ta offside. Sí, sí, Pero e sí. hugada no ta offside no. E hugada no tabata offside. Nos tin 10 minuut, llegando 11 minuut, saque di gol na favor di equipo di Vespa, ora ku e hungador Nigel Coffee purba un tiro di distancia que bai completamente desviá. El a bay purba sorprende kinan e portero no. Portero na manera bo a bisa cu Vespa no a spera cu e cos ey tabata e hungada ta balido anto e hungada ta sigui anto el a bay purba pero y nan tambe Julick ta su dilanti cu no a strobe ken por no por a tira perfecto pero laga nos por mira kico ta pasa. Tras e bala ta Romley. E uniform di Romley ta casi parecido na esun di Flamingo. Un tiki mas corai ta ke esun di Flamingo. Esun di Flamingo ta oraño, pero nan tin un casi mesun parecido. Ora cu un bala ta bon sali na banda, saque di banda na fabor di ekipo di Vespo. Vespo tin cero, Flamingo tambe tin cero. Mientras mas publico, mas fanatico ta drentando aki den stadion. Mas fanátiko ta drentando den stadion. Nadie hasi? Kumesá drop in aki na stadion di Kralendijk disfrutá di tremendo partido di futbòl. I si bo tin algu di hasi, Bos di Boneiru 94.7 ta tresele pa bo te kaminda ku bo ta. E narashon, esun ku ta sona te den bo kurason. Si bo ta sigui nos na radio, ta mesun kos ku bo ta mir'é. I si bo ta mir'é, Ta mesun kos ku bo ta skuch'é na radio. Pasobra ta loke ta sosodé, ta esei nos ta trese pa bo. Bala ta bai sigui drai riba e yerba artifisial aki den stadion di Kralendijk. Un pase largu dilanti ta bounce bai kai serka Ercile ku ta rechasá. Dominá akinan pa e hungador Nigel Coffey. Su toke pa Haak. Haak ta pèrdè. Nan ta skòp Nigel. Jamerson Piar ta skòp Nigel. Tiro liber pa ekipo di Atletico Flamingo. Si Atletico Flamingo ku ta un gana un tiki den e tereno di di Vespa awe. Manera bo a bisa tambe traini hopi hende ta yegando, trempan ainda. Nan ta bin bin apoya nan ekipo, tin ta bin mira e expectiva ku nan ta spera di Flamingo awe. I laga nos ban wak ki ta pasa awe nochi. Bon publico i bon partido. Bon, na diestres minuut di wega stadion ta ba hopi yen. Ke men di hendenan yega stadion hopi trempan. Korekto, korekto. Un krusa den área! Ta yega den man! Nos mira, sake di gol. Dongen no por a kontrolá e bala. El a bira sake di gol. A bisa bo ku e bo tira un bista riba e uniform di e portero di Vespo. Ato bo mira e uniform di ekipo di Atletico Flamingo nan ta hopi parecido. Correcto. Hopi parecido. Saque di gol. Myron Rombley. E cabezazo di Germain, otro cabezazo di Alexander. Cabezazo kinan di Rutger Todey. Un pushamento di Matias, tiro liber na favor di equipo di Vespo. Den e territorio defende pa Atletico Flamingo. Ahora cu Matias ta pusha Redolf Felix. Tiro liber. Saludo pa Mister Sweeper Jerry Franson. Tambe Topo. Siguiendo nos a través di Bos di Boneiro 94.7. Tambe pa Zapato BV. E main sponsor tambe di e transmishon aki. Jermaine Wisser, su toke pa Nigel. Nigel su pase kortiku kita pa Rutger Todey atakando ekipo di Vespo. Alexander no por domina. E ta laga el ekinan pa e hungador saliendo Tico ta gana e bala bon. Dongen ta risibi buskando Winston riba e banda drechi drentando Wendrickson. Wendrickson ta drenta fuerte. Bala ku ta sali na banda. Linesman ta indika ku e bala ta na fabor di Vespo. Awe wewe, awe e ta esun manera di di e hungadó manera Luigi no, esun ku ta rechasá tur kos awe pa verso, esun ku ta e stofzuiger no. Aki nan sali na mira si, el a sali ba sali avisá kaba ku e tei, e lo tin trabou duru si pero nos a mira no, tremendo bataya bo ta mira awe den den delantero ku e defensa no. Korekto, nos mira Wenderson ma martes pasa sweep awoy, el a pasa sweep Winster. Forsa un sake di banda na su fabor. Rey ta kabesa. Bala ku ta bai kai serka Emerenciano. Esaki ta Jonathan. Johnny Emerenciano su pase dilanti buskando Winston. Kita akinan pa Nigel. Nigel ta bai riba e banda robes. E ta perde bala ku Rutger Todey. Rutger ta saka wak. Su kruse bunita dilanti buskando Rey. Ku pechu Rey ta drentando i nan atakando. Buchi ta trese salbashon pero e peliger ta ei. Ruwenti Matias ta rechasa. Makai tambe ta rechasa. Bala ku ta bin kai serka Virgil Ercilia. E pase na banda buskando Jamerson Piar. No, esaki ta. Aki na arena bo ta mira ke domino di Deto no ta ta bon. Ku aki na el a perde un chens klave pa por a trese un peliger pa ekipo di Flamingo. Anto esei a buta ku e defensa ta yega pa rechasa esaki. Awor aki ta un free kick pa ekipo di Vespo den e teritorio di Flamingo. Segun trek e number 11, segun nos ta Alexander Piar. Rebek Wuchi hopi sigur di dje den gol. Bush, Bush. Sí, Bush, Bush de Rincon. Sí, Bush de Rincon. Bush, aki ta Bush. Makai ta dominá pa Flamingo. Su toke pa Sami Emerenciana. Mas dilanti ta hañando Saint Paul. Mesora pa Dongen. Dongen ta riba e banda drecha. Ta bai krusa. E krusa ta bon den área pa Jermaine. Di kabes e portero ta drumi ke bala. Rombly den un hugada tremendo. Ta kita un bunita bala ku por tabata gol pa Shermaine. Korekto. E bala ta seka Rey, nan ta pusha Rey, arbitro no ta pita, e wega ta sigui. Beckman ta kaba ei riba su pia robes. E ta avansa, e tin ku laga e bala pa Nigel. Nigel ta risibi, Nigel tin ku laga e bai. No, e ta bira bai mas dilanti bek pa Beckman. Beckman ta kambia su toke, ta perde bala kinan ku e hungador Alexander Piar. Un pase filtra bon pa Isenia atakando Vespo. E toke den buraku bon pa Roe pa Anthony. No, esaki ta Trinidad. Deto Trinidad. Esaki ta Yui Plama bek pa Isenia. Sake di banda pa Vespo. Bala bek den tereno, e ta serka Rutger Todey. Rutger ta isa cara wak, e ta entreg'el na Isenia riba e banda robes ku ta kana bai bon den area grandi. E ta kita un, kita di dos, e cruze mucho duro. Aki nan un ta mucho kortiku. E wega ta bira un wega hopi riba speed no Renny. Anto nos ku kore ku si e keda empate ta bai den alegrashon. Anto e ora ei ekiponan tin ku sa kon maneha nan kondishon pasobra bai bin bai bin bai bin bo no sa si bo bai wanta koki full 90 mas di dos dje sinku nan. Korektamente sake di banda pa ekipo di Flamingo. Nan ta empatá na sero. E wega ta empatá na sero. Nos tin 18 minuut mas 30 sekondo riba loshi. Loshi ta sigui kana tik tak tik tak empatá na sero. I mas hende ta yegando stadion. Nos ta sigui mira hende ta drenta den stadion. Hende di tur parti di Boneiru bishitando stadion Papa Isenia su toke pa Trinidad. Rechaso di Berjantico. Trinidad ta trobe ku e bala. Rechaso di Matias. E bala ta den laira. Akinan ta e hungador Ruwentley Anthony mas dilanti. E ta bai kai serka e hungador ku ta su pase bek pa Anthony. Vespo ta tokando. Saliendo aki banda nan ta e hungador. Un tiro lastra den man di Boche. A Bush, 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 Bush. Bush, Bush. Den man di Bush. Bush ta pere bala den sirkulo sentral. Jermaine ta pushe dilanti pa Saint Paul. Kita akinan di parti Verger Arcilia. Entregando na hungador. Ku ta Dongo ta risibí pa Flamingo. Dongo ta subiendo. Atakando ekipo di Flamingo pero kita akinan pa Wenderson Marte. Rusco Todey ta dominá. Nan ta push'é, nan ta tumb'é. Tiro liber. Si, un galo tiki duro akinan di Mongo, no? El a drenta nan e ku Jermaine a kue Todey den dos akinan. I el a bash'é abou nèt nèt serka Evangelina ku ta parti e vèlt den dos. Nos ta mira e lista ku nos a haña. Pare un ado e numbernan ku nos ta mira riba e kamiseta nan no ta kuadra ku loke ku nos tin riba nos. Un tiro liber ku ta faborece ekipo di Vespo menta Rutger Todey. Rutger Todey ta pidi asistencia di su paramedico ku ta subi mesora pa bin atende kuné. Sí, manera nos ta bisa bo riba el kos nos ta mira e number 11. Di Vespo? Sí, di Vespo. E number 11 di Vespo ta Alexander Piar. Piar. Nos ta mira e hungador Swak bon, nos wak bon. Nos por bisa bo precies. Nos tin dos number 11. Justin Trinidad. Sí, Justin number 9 eigenlijk. Justin mester ta number 9, pero riba e pla e lo e loke ku nan a duna nos aki ta number 11 tin butá aki riba nan, anto bo tin Alexander Piar tambe ta 11. Korekto. Ok. Pero en ka en realidat ta ku Justin a number 9 bisti pa ekipo di Vesp. Normal e sa bisti 11 si. Otro tiro liber na favor dje ekipo di Vespo. E teritorio defendé pa Flamingo. Tras e bala nos ta mira uh, Rutger de Day. Ta bai encarga su mes ku e tiro liber aki. Rutger Today. E bala dilanti. Nos ta mira otro jugador di Vespa ku number 10 ta Leonard Yanga. Leonard Yanga. Un pitazo di arbitro tiro liber na favor di equipo di Atletico Flamingo. Awor si nos tin miyon bista riba e hungadornan, loke ta e camiseta cu nan tin bisti. E mea nos bo ta mira cla cla cu e hungador Trinidad tin number nuebe riba su camiseta. Berjantico tocando cu Sam Emerenciano, e ritmo ta continua. E pase dilanti buscando Dongen. Ta domina bunita. E tin cu laga e bay pa e ta kita e hungador Eliomar Yang afor di su curpa. Bon, entregando e bala na Makai den circulo central. Makai ta bira bek riba e banda drechi. Un pase bon buta pa Sami. Coriendo Sami riba e banda drechi pero drentando kinan ta Eliomar. Sami ta gana e bala atacando Flamingo den area grandi. E cruce ta bini. E portero ta sali. E portero Rombly ta bringa na ultimo momento ta keda cu e bala den su gobi. Bon atake di parti di ekipo di Flamingo, pero e porteronan tur dos ta luciendo den gol. Un pitazo di arbitro Brian Virgini. Nos wak e ta indica cu un tiro liber na fabor di Flamingo of cu ta fair play. Mi ta kere buta tiro liber, aunke e no tabata intencional, pasobra un barsi hungador a slip, el a slip, cay riba e hungador Makai. Nos tin 24 minuut nos ta yegando di e prome tempo aki den stadion di Kralendijk. E partido ta empata na cero pa bo ku ta sigui nos via radio. Y naturalmente riba Facebook bo ta mira e scoreboard ku nos tin ku e partido ta empata na cero. E narashon esun ku ta zona te den bo kurason. Bo si Boneiru ta tresele pa bo. Mientras ke tu bai mas fanátiko ta drentando stadion. Emerenciana, esaki ta Johnny. E ta tokele pa su ruman ku ta Sammy Emerenciana. Riba e banda drechi Sammy ta subi, e ta bai krusa. E kruse ta den área kitá di kabes di parti di Anthony. Bala ku ta bounce yega bèk serka Sammy. Ki tapa Berjantico, ta dominá Backman, su toke ta pa Dongen, Dongen ta bai, Dongen tin ku krusa mientras tin un hungador na suela, oportunidat, e bala ta dal den pal i gol! Sin pal ta kabesá e bala ta dal den lata horizontal, Flamingo ta den atake ketu bai, ora ku e hungador sin pal ta buska modo di gana e bala e no ta logra, ora ku Vespo ta purba na sali awor si tin pitaso di Brian Virgini. Pero tiro liber ku ta faboresé ekipo di Vespo. Tenshon no. Hopi bon wega nos ta yanda guende kinan sin falta un chens. E ta dal e bala den post den lata e amigu. E amigu e amigu dje portero aki enta ora y nada no a pasa porque ta sero sero te ainda. Den e prome parti akinan. Anthony, Ruwentley Anthony mas dilanti buscando e hungador Papa Isenia ta laga e bala pa Jamerson Piar. Jamerson drentando fuerte nan. E hungador di Flamingo ta saka e bala na banda. Nan ta pidi asistencia, ta keda lecciona mesora riba tambe riba tereno. Mesora ta keda lecciona, e ta drumi na suela. Sake di banda pa Vespo. Nan ta pidi e wata kuate hungador aki. E hungador ki ta parse nos. Johnny. E parse nos Johnny. E ta parse nos Johnny Emerenciana lekshoná. Nan ta pidi asistensia pa Johnny. Sero pa Vespo, sero pa Flamingo. Nos ta mira un ado bek riba pia, ta Johnny mes. Johnny ta riba pia, bala ta bek den tereno serka Rutger Todey. Su kruse den área grandi kita di kabes pa Makai. Bek pa Rutger tambe di kabes. E ta kabesá, rechaso di Ruwenty. Bala ku ta kai serka Makai. E ta lag'el pa Dongen. Dongen su pase kòrtiku pa Seinpal. Seinpal ta subi su toke buskando kinan Winston. Winston! Pero Wewe ta pasa bari. Esta zeker djawe nochi pa Vespo. Aki nan ta un gada bon pa ta bisa kasi dos hungadó riba un hungadó so, pero e pase bata muchu kòrtiku i bai un chèns kinan pa drenta pa kòrta e hungada i saka e bala na su fabor tambe. Esei ta importante. Awe ta Wewe ta hasi e trabou di sweeper pa Mister Sweeper. Aki den stadion di Kralendijk ora ku tin un tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. E bala ta sigui drai riba e yerba artifisial, un kambio riba e banda robes, bon pa e hungador Trinidad pero Berjantico Emerenciana ta rechasá e bala na banda. Sake di banda pa Vespo. Te na e momentonan aki e partido ta hopi bon balansá di tur dos banda. Tur dos banda ta kreando nan oportunidatnan buskando e gol di bai ariba. Anto e kos aki ta riba un wega ta riba speed no. No ta un wega ku osun ta para wara otro ku nan ta bai bin bai bin tur e dos keeper nan ta tin akshon i ya wak nos a wak awor aki kua ta esun boso wanta mas tantu anto esun ku wanta mas tantu ta esun ku ta sali di porta grandi awe nochi. Reydolf Felix Ta laga e bala pa Virgil Arcilia haci e sake di banda pa ekipo di Vespo ora cu nos tin 27 minuut mas 50 seconde. Cero pa Flamingo, cero pa Vespo. E bala ta den area grandi. Emerson! Bala ta dal den kurpa, laga nos mira, e arbitro a pone sake di gol na fabor di ekipo di Atletico Flamingo. Mi ta kere awe si no, no, da manera nos a mira aki, awe e Bula seishen? Awe la bula e kantidat di fanatikonan ku ta tin djadumingu den trempan. Hopi fanátiko presenciando e partido aki. Hopi mes. Nos ta mira ke manera ke el a bula seishen kaba. E bala ta serka e hungador ku ta Saint Paul su pase no a bon. E ta kai serka Vespo. Rutsko Todey awor su toke dilanti e ta kita kinan pa Sami. Sami ta dale den kurpa di Todey, Sami ta gana e bala, e ta bringa e bala ku Dongen, aki na Rutger Todey ta gana e bala, Rutger ta pusha dilanti, drentando Makai, e ta saka e bala na banda, sake di banda pa Vespo. Sake di banda pa Vespo, 29 minuut, klabá riba nos oloshi. Virgil Arcilia. Virgil ta bai sake bala. E ta sake largo. Kita di kabes pa Berjantico. Kita akinan pa Makai. Rechaso ta bin di Nigel. Domina pa Dongen. Dongen ta entreg'é na Semi ku ta remente te den tereno di Vespo. Akinan ta Wendrickson di kabes. Buscando e hungador. Aki na Dongen. Saque di banda pa equipo di Flamingo ora cu Virgil Garcilia ta hincapia pusha e bala na banda. Saque di banda pa Flamingo, 0 pa Flamingo, 0 pa Vespo. Na compara cu e wega di djadomingo, e dos ekiponan aki tog nos no ta mira e toke cu nos a mira tanto di Real como Uruguay. Si, esey si, esey si. Esun di Real ta cu Uruguay ta den tremendo tur un wega for di esun djawe nochi. Cada un ta manera pero bon wega tur dos tabata ta haci. Si. E bala ta den area den man di Rombly. Rombly tin e bala. E ta lastrele abou. Jemerson Piar, un pase largo dilanti buscando Isenia. Papa ta domina bunita riba e banda drechi den teritorio dje ekipo di Flamingo. Ta purba na bai laga e hungador Johnny. Johnny ta tene tiro liber. Tiro liber pa pa Vespo. Papa Isenia mes ta esun ku ta bai kobra tiro liber aki ku su pia robes. E ta bini un kruse duro den area, kabesaso di Matias. Beckman tambe ta kabesá pero dominá akinan pa e hungador ku ta Alexander Yang ora ku nan ta tumba Reydolf Felix. Tiro liber. E hungador a kai te bani di luna. La lora bin di ki banda. Si, si, si. Reydolf Felix parse ku nan lo trapa net riba su bel i pia. Ma mira e ta tende bel ei. No, mi ke sa kisas e lo tin un botsing ku Betico. Rudia lo dal den bel, cual cu ta manda bo tera bao mesora. Ah, ya, ora ke goy dal den bo bel, nan ta bisa bo ta djaka. Si. Djaka. So net el bai recibi e bala cu loma, anto Betico bin pa defende. Bo ta wak riba nos pantaya ei. E ta tene su su bel y pia ei, un djaka. Amo mende? Pero ta atendiendo cu Reydolf Felix. Un tiro liber cu por ta peligroso, ah. Pa Papa Isenia. Ta peligroso. Si, si, si. Sigur Papa Isenia tras e bala aki. Bush, Buchi, Bush, Bush mester ta atento den su gol. Bush. Pauletta. Mester ta atento den su gol. Pia robes di Papa Isenia aki ta violento. Un barera di 1, 2, 3, 4, 5, 6 homber. Un muraya formá pa ekipo di Flamingo. Wardando pitazo di Brian Virginia. Awor te pita. Tur kos ta kla. Wardando pitato, pitazo di Brian Virginie. E pitazo tei. Papa Isenia ta kla. E tiro! Gol! Gol, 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 gol! E bala! E bala ta den gol! minuut, mas 50 secondo. Papa Isenia cu un tiro liber cu ta sorprende e portero Bush Pauleta. Pa asina manda Vespo dilanti 1-0. E cos ey ta su cos, Reni. Tiro liber ta su cos. El a demostr'é na Kòrsou e cos ey ta di dje. E tabata peligroso, e keeper a buta seis hòmber para pa bou, el a hink'el den e huki dje keeper. Tur siguransa e ta tin, pero e nan si Bush no por hasi nada, e no por a yega. I Vespa ta bai dilanti ku skor di un pa nada. Mientras e bala ta sigui drai riba yerba artificial aki den stadion di Kralendijk 33 minuut. Sammy Emerenciana su toke ta pa Berjantico Emerenciana buscando Winston. Winston su toke pa atras pa Matias. Awor Flamingo cuminsa toca den nan liña defensivo. Jonathan Emerenciana. Bala ta dal den curpa di Senia sali na banda sake di banda pa ekipo di Flamingo. Uno pa Vespo, sero pa Flamingo. Uno pa Vespo, sero pa Flamingo. E bala domina akinan pa Beckman. Dos hungador riba dje. Su pase mas dilanti. E ta kita akinan pa Rutger Todey buscando Reydolf Felix. Nan ta clash den otro. Rechazo di Matias ta bin sake di banda pa Vespo. Sake di banda pa Vespo. E gol a kai na di 33 minuut. Na di 33 minuut. Papa Isenia ku su tiro liber. Pase largo dilanti. Reydolf Felix de área. Bandera bai laire. Kase kas ta bon traha. El a gusta basha fundeshi. E kas, e kas ta bon traha, e kas, e kas ta bon traha. Jonathan Emerenciana ta ricibi riba e banda robes e parti izquierda su toke dilanti pa Jermaine Winston buscando Nigel Coffey rechazo ta bini di Jamerson Piar sake di banda pa Flamingo Sake di banda pa Flamingo, Loshi ta sigui cana, nos a yega 35 minuut. 35 minuut di e prome tempo, uno pa Vespo, sero pa Flamingo. E bala ta den teritorio, rechaso di Wenderson Martes, rechaso di Emerenciana, Germain ta domina, Winston su toke te patras, p'e portero Bush, Bush ta domina, Pauletta su pase cambia pa Sami, Sami ta purba na bai. Ridolf ta kita. Ridolf Felix ke bala den su poder. Si e ta Lope dilanti, Sami ta kabesá. Beckman ta bringando e bala kinan. E ta gana e bala bon. E ta haña Winston den sirkulo sentral ku ta buskando Dongen riba e banda drechi. Dongen ta purba na bai laga Ercilio. E ta logra tambe. Atakando Flamingo. Atakando Flamingo. Drentando den área. Cruz e ta bini. E ta dal den banda den kurpa dje hungadó. Ora ke bala ta sali na liña final e ta bira tiru di skina na fabor, na fabor, na fabor dje ekipo di Flamingo. Awo wet bira interesante no Renny pasobra awo aki Flamingo ta esun ku tin ku bini pa buska empate paso awe no tin mañan nan mester gana dus awo aki nan tin ku bini si nan klasifiká nan tin ku sali buska dos gol anto pa bai half time lo ta bon pa nan sali empatá e partido anto despues pa nan bin bek pa buska e partido pero awor aki e partido bira hopi interesante Vespo tambe pa drumi wara anto buska manera pa Likidá e partido tambe ta p'esei a bira sumamente interesante. Di sigui rato nos a laga bo skucha entrevista ku nos a tin ku e coachnan di tantu Vespa komo Flamingo. Otro tiro di skina na fabor di ekipo di Flamingo ku ta buskando e gol di empate. Mientras tanto Samba tambe a kuminsá bati di ki den stadion. Nos usa ta pa kua dje ekiponan? Di banda ta Flamingo. Flamingo di banda. Flamingo, Flamingo. Eh, Flamingo comienza a lanza Fesoy aquí. Johnny teniendo bala den terreno. E tin cu cruza. E ta cruza. Rechazo de defensa. Saque di banda pa Flamingo. Ambiente aki den stadion di Kralendijk. Hopi fanatico. Pa nan mira Flamingo, pa nan mira Vespo. Vespo ta gana un pa nada. Ora nos tin 37 minuut. Donald, Leroy, largo dilanti, buscando Beckman, drentando Beckman di cabes, bon, subiendo, rechazo di Ercilia, saque di ban na favor di equipo di Flamingo. E gol a cai na di 33 minuut. Papa Isenia, back for di Curaçao, den equipo di Vespo. Bala bek den tereno. Beckman ta domina. E ta lagele pa eh, Dongen. Dongen ta bai. Dongen ta bai cruza. E cruza bon den area! Drentando nan ta juda zijn pal, pero no por cabe esa bala. Bon cruza di Dongen. Correcto, un bon cruce kinan, pero Um, e hungador Jurek ta drenta net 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 un tiki kortiku ku e no por a konekta ku e bala. So ya kabe e keeper as no a sali dje bon ei. Pero e wega ta sigui un pa nada pa ekipo di Vespo. Saka di banda pa Vespo ku ta gana 1-0. Bo ta skuchando e narashon ku ta sona te den bo kurason. Esaki ta sonando te den bo kurason. Bos di Boneiru 94.7. Kabesaso den tereno. Aki na hinkando pia ta Makai. E ta gana e bala. E ta lag'el pa Winston ku ta kambi'é pa Dongen. Mata kon pecho di Dongen. E ta kita e bala bon. E ta lora bai laga Trinidad. Atakando Flamingo. E kruse! Rechaso. Nan ta nan ta skope hungador Dongen. Tiro liber pa ekipo di Flamingo. Flamingo manera lanta for di soño. E ultimo e sigur e ultimo 5 minuutnan. Nan ta bibando riba teritorio di ekipo di Vesbo. Nan tin ku hasié no, nan tin ku hasié mirando ku no tin mañan, bo tin ku hasié kon ku bo kebra. Bo tin ku bringa bo alma. Tiro liber na fabor di ekipo di Flamingo. Aki nos ta mira e hungador Winster. Jermaine Winster tras e bala. Jermaine Winster último campeonato tabata hunga pa Uruguay. E cruce di Jermaine den área. Peliger no. Kita aki nan defensa. Emerson Piar ta rechasá. Domina pa Berjantico Emerenciana. E ta tokele pa otro Emerenciana. Emerenciana ta bai pa tras pa Bush. Johnny. Johnny. Pa Bush. Bush ta rechasá dilanti. Buscando kinan ta Trinidad di Vespo. Atacando Vespo. Rey Felix. Kita kinan pa Berjantico. Berjantico. Nigel. Pa Sammy. Dongo ta subiendo. Dongo su pase. Pa Winston. Winston ta mira. Buscando Sempal. Sempal ta kap. E ta lope. Ta dale dilanti. Winston ta quedando ke bala. Su pase. Pa Nigel e pase ta mucho duro. Nos ta mira un bruacion entre Winston, Jermaine, Nigel, Sempal. Korekto, korekto. Tur, tur, tur e tres hungadornan aki ta bai kaminda ku e bala ta. Nan tur ke ta esun, nan tur ke hasi kos, anto mester tin bon komprendementu pa e wega sali. Enton aki nan Vespo ta probechá di e situashon di Flamingo. Atakando Flamingo. Beckman ganando e bala ke Dubai. Su toke ta pa e hungador Sempal ta kita un. Sempal te tira. E tiru den man di Rombley. Sami ta drenta. Dongo ta domina. Arbitro ta pita paso Sempal ta lesiona. E ta durmi na suela net mi kila kabe tira. Mi sa si e por haña un botsing. Parse nan ta yama urgente no. Parse ta algo grave. Paso nan ta yama urgente pasobra ta net den e tiro no. El haña un slaki. Nos tin 40 minuut, 41 minuut. 1 pa Vespo, 0 pa Flamingo. E gol di Vespo kai na di 23 minuut. Un tiro liber bon cobrá pa e hungador Papa Isenia, Christopher Isenia. A score gol pa Vespo. Nos ta mira Jurek zijn paal back riba pia. A keda mas o menos 4 minuut pa Flamingo boa ku nan por empatá e partido. Mientras tin un drum band ta toka aki den stadion den tribuna parti pariba. Bo mira e tribuna parti pariba ta kargá ku fanátiko. Un shot pa mi den tribuna parti pariba, un shot pa mi den tribuna parti pabou. E pase dilanti. Papa Isenia ta dominá riba e banda drechi. E ta buskando un kompañé. E tin ku laga e bala bai. Johnny ta bringando e bala ku Papa. Bala ta sali na banda sake di banda pa Vespo. Bala bek den tereno mesora. Aki nan nos ta mira Alexander Pillar pa Papa Isenia. Cruce ta bini. Aki nan Trinidad ta corriendo. Trinidad bringando e bala ku Sammy. Rechazo di Emerenciana. Esei ta di Berjantico Emerenciana. Saque di banda na favor di ekipo di Vespo ku ta gana 1-0. Hopi públiko, hopi fanátiko. De for den un tiru stadion a yena. Korekto, korekto. Nos ta warando riba Patrick pa nos sa kuantu e kantidat ta awe paso ami ta kere e ta bula seishen Renny, e ta bula seishen di djadumingu. Ke nos ta yegando mil aki. E sake di banda no ta bon saka. Awor e ta pertenesé na ekipo di Flamingo. Sami ta bai saka e bala. Sami ta bai saka e bala. Bala ta den tereno, Dongo ta dominá, e ta pèrdè bala ku Ercilia. E ta skòpe, tin un pushamentu. Nos ta kere pe un bululú riba tereno na e momentunan aki. La nos bai mira ken tende nan ku ta bai haña karchi. Mi ta kere tantu Ercilia, tantu Ercilia komo Dongo ta bai haña karchi. Laga nos mira. Anto aki nano Ercilia ta gana, e ta gana, e ta gana, e ta Mongo ta dale. Ban mira ki ta bira mesun kaso di Luigi Gurilov. Laga nos ban mira. Aki nana, wa, bo sa um, tur dos ta haña karchi kòrá. AB 27, stand by, para na porta pafoi. Nos tin dos karchi kòrá kai, nan ta solisitá pa transporte. Hercilia ta trans ta pidi transporte. I Donga tambe haña transporte pa kas aki. AB 27 ta bai kompañá nan hiba nan kas. Sí, anto Tur ta dos a ketu risibí bai ta karchi pleita. kòrá i te ainda nan dos ta diskutí ku otro riba tereno. Nan ta purba di papia kuné kalm'é. Ya, dos karchi kòrá. Trempan anto e ta farfelu no, e ta farfelu paso bo por perduga bo team algu si tin mester. Pero ya laga nos a mira kon e ta bira, kon e ta bai papia. Ami ainda Vespo ta reclamando paso e hungador dale djatras. Mi ta comprende e ta su pia malu no, e pia no ku ta shei shen anto ta pesey e ta nan ta bezig ta papiando ku e refi puntrando ta kila fluit. Pero ya laga nos a mira kon e ta bira bo paso ta interesante no. Sí, mi punto di bista riba e hugada ta Vespo hay un free kick na nan fabor nan ta gana. Ercilia hay un free kick na su fabor. Na prome instante ora ke arbitro a mustra. Pero toch E ta lanta n'e momento na e buska un pelea ku e hungador. Sí. Anto ganá bo ta. Ganá bo ta. En, mientras tanto, dos karchi kòrá kai ya nos tin 45 minuut riba nos oloshi. AB 27. Orlando Emerenciana ya ta stand-by pa transportá e dos hungadornan pa kas. Ahora bo por yama AB 27 na number di telefon 560 7924 510 7924 700 3141 pa kualke, si bo mester un, un vervoer, un transporte pa iba bo kualke parti di Boneiru, bo por bai un tour tambe ku Orlando Emerenciana AB 27. Atacando equipo di Flamingo ora cu tin un pitazo di Brian Virgini. Tiro liber na favor di equipo di Flamingo. Awor aki tur dos equiponan ki tin 10 hungador riba tereno. Correcto. Riba nos oloshi ya aba. E no ta conta mas. Nos tin 46 minuut a bai. Tur cos ta den man di Brian Virgini. Mister Hack e bala. Hack su pase pa Beckman. Drentando Jermaine Winston. Nan ta tumbe tiro liber. Awor e tiro liber ki ta kasi paresido na esun ku Papa Isenia haña, pero awor ke ta pertenesé na Flamingo. Djis un tiki mas na banda esaki ta i mi ta kere ku nan ta bai lag'ele pa e hungador Jurek. Jurek Sainpal. Jurek Sainpal tambe ta un hungador ku tin un tiro violento, no? Korekto, korekto. Y lo ta bon si nan empata e partido awoki, ya nan bo bay sosega anto bin bek. Atencion! Saint Paul ta tras e bala, e cruiro di Saint Paul ta den barera. Saint Paul ta kita nan afei su culpa, rechazo di Rutger Todey, bala cu ta bounce bay cay cerca Johnny. Johnny ta laga e bala sali na banda, saque di banda na favor di Flamingo. Uno pa Vespo, cero pa Flamingo. Hopi fanatico. Otro saque di banda na favor di Flamingo. Tur costa den man di Brian Virgini. Paso ya nos tin 47 minuut ta bai riba nos oloshi. Llegando 48. Te kere saque ta bai bira e último jugada. Un tiro liber na fabor di Flamingo. No, sake di banda mes. Bala saká. Berjantico entregando na Merenciana. Back pa Berjantico. Berjantico ta buscando Matias. Matias ta bira taña Sami riba e banda drechi. Sami ta cana drenta territorio di Vespo. E ta subiendo buscando un cruce den area grandi. Domina pa e hungador. Tin un pushamento. Arbitro no ta pita. Romley tin e bala den su poder pa trece salvacion pa Vespo. Mesora e ta saca e bala einan pa e hungador cu ta Jamerson. Piar pitazo! Pitazo final di e prome tempo. Vespo ta bay sosega un pa nada dilanti riba ekipo di Flamingo. Gol cu a cay na di 33 minuut. Un tiro liber bon cobra pa e hungador Christopher Papa Isenia. Nos ta bay studio mesora pa nos na casnan comercial. Y djis aki rato nos ta bek cu e di dos parti di e partido entre e Atletico Flamingo y tambe Vespo. Hey Sharik, bo sa kua patu sa landa? Sapatu no! Haha, pero e sapato aki si sa landa kompader! Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo ku ta bai regla awa pa tur kunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidat. Ku nan telefòn tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan! Asuntu di awa, mira ki a pasa pa olvido. Di kuenti nan trese awa, bestianan ta ku set ku kone. No, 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 no! Awor aki ta Mi Sapatu BV. Hahaai! Kampion! E pato aki si sa landa! Bo mester sa, ora ta trata di dechament di tayer ruman, ta na Quick Fix Tire Shop bo mester ta. Nan ta decha tai loader, tai bobcat, tai di excavator, nan ta decha tambe tai crewa. Tur esaki nan ta drecha na Quick Fix Tire Repair Shop ku nan telefon shete ocho shete, sero kuater 32. No tin kuenta di bai bin bek tire a baka e kos ei. No, no, no. Nan ta decha tire ku garantia, kompa. Pasa na Quick Fix Tire Repair Shop. Bala bala! Homber, mi tin gana di come algo diferente, hom. Algo diferente? Ke bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kisa ei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña no? Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto ku bo gusta pica ta gol! Bo sa no ku nan ta ofrece bo bami, nasi, Moxi moxi, roti, masha dushi me. Hesus sea compadre, mi boca ta core awa aki caba. Hasi lie pa no bay, hasi lie pa no bay. Ma Malas Catering, number di telefon, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Rock Cargo Services na Kaya Industria. Bo mester sa, ora bo tin manda buska cos for exterior, laga Rock Cargo Services transporta Tur loke bo manda buska pa Boneiru, kompadre. Mira aki, nan ta risibí kònteiner tur siman for di Merka, for di Amkar i tambe for di Oropa. Road Cargo ta na bo servisio ekselente i nan por transportá tur loke bo bin kuné tambe te dilanti porta di bo goshi, te dilanti porta di bo kas. Kiko mas bo ke amo? Road Cargo Services ku nan telefòn shete unu shete, seis sinku sero dos. Pa yama e boy! He e, hestun wolo e grill ta bin pa bou no he e e ne mester a gana premio mayor amo wolo masha dushi ne di kari ta bin pa bou wara mi puntra nan hey palu what kiko ta kiko amo ta kiko a paso amo mira ki holo ta mata nos pa bou aki amo bon tende di abc nos amigo Nelson Apolinario no mi ntende di dje homber e homber aki no ta bende karni di kalidat ruman nan ta keda na kaya Aton number shete Kaya Industria pariba, ku nan telefòn shete ocho seis, dieseis sinkuenta i un. Tende ken ta ofresé bo aki, Corazon de Guadril, Strip Loin, Pork Chop, Rib Eye i tambe Wings Chicken Legs. Tur esakinan ta seka dje mi ta kumpra karni awor no. Ku esti wega kompader, hòmber karni ta olé masha dushi be kompader. Bini aki ban pa no bai, ban pa no bai. ABC di nos amigu Nelson Apolinario. Mambo, tu kame mi ta baña, amo tu kota caro, compadre. Pero compadre, bon te di Kadushi Mini Market. Onde sei ta keda yo? Sei ta caminda chabou no, compadre. Ei nan bo ta Kadushi Mini Market, hermano. Anto no papia mes nan reki nan, compadre. Nan reki nan ta bala bala. Tur kos bo taña. Anto loke bo no mira, pum, trape. Pasobra ta bon surti, pa prijs bon, comestibel barata, na Kadushi Mini Market bo mester ta. Ku nan number telefòn shete unu shete diesinku ochenta i sinku. Einan mi ta bai, pa ya me boi! Kadushi Mini Market. Bo mester un bon autobus? Anto mi ta rekomendá bo Autobus di Orlando Emerenciana. Manera nos konosé den boka di pueblo, Orbus. E ta kore Nikiboko Tera Kòrá, Antriol Senkuria, den Stachi Trai Montaña i tambe na Rincon. Autobus 27. No lubidá su number di telefòn, 731 41. Orlando ta warda bo! Flamingo Party Rental Pa cualkier celebracion, grandi of chikito, Flamingo Party Rental nan tin stoel, mesa, pan y mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill. Kico bo tin mester? Mira aki, Flamingo Party Rentals tin e pa bo. Si bo no mir'é, puntra. Claro no, Flamingo Party Rental. Mira aki, pa casamento, divorcio, primera santa comunion, tur esakinan, Flamingo Party Rentals. Nan ta keda na caya AA Emerenciana, number 36. I no lubidá ku e servisio ta di ocho or i meinta pa diesdos or i di dos pa seis. Flamingo Party Rentals, nan ta warda bo! Hesus sea, Hesus se kontena ki tole malo amo. Mira kinan ki ya kasa kinan ta bisa ki sort kinan ta biba kinan. Bon tene di Mister Sweeper, Mister Sweeper, ta kiko ta sweep anto? Hahaai, Mister Sweeper ta laba bo container limpi limpi, container grandi of container chikito ya yaña pa nan. Dor no esei so, Mister Sweeper ta duna servisio. Mira aki di bari kaya, mira aki di bario pa bario nan ta pasa bari tur e kayanan esnan limpi limpi. Nan ta limpia kurá, nan ta limpia bo glasnan pa bo. No papia mes e servisio ku nan tin awor aki. E servisio úniko di labamento i tapei tambe kompadre. Ta masha hopi kos. Ora ta trata di limpiesa en general, ta Mister Sweeper bo mester yama ku nan telefòn shete shen 95 33. Nan ta keda kaya Macario Santiago number 5. Yama nan un bes paso e container aki sibi boca e olor aki. Mister Sweeper, nan a yega caba! Fruteria Union, e nomber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i berdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. E Terras, situá riba Kaya Nikiboko Zuid, ku su happy hour tur djabièrnè di seis or pa ocho or. Bo ta keda invitá pa pasa i disfrutá di e ambiente amabel na E Terras. Number di kontakto ta 717 41 41. Mambo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream au. Ice cream di ki sabor bo ke come anto compadre? Pasobra bo pensa sabornan bon ta lovers ice cream tin nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai compadre, taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Con sta si core pa yega to. Drenta caya Simon Bolivar bai pariba. Casi na final bo ta e lovers ice cream compadre. Masha masha dushi mes. Bo mesa abo ke shon ta pleita bo san ke drecha lovers, bo ta make love tranquilo suavecito. Sofia's Gourmet, situá na Lourdes Shopping Center den sentro di siudat, tin diferente plato pa ofresé bo, manera e steak, chicken wings, ribs, baka ku aros blanku òf aros moro, sòpi galiña, piská, pasta alfredo, shrimps i hopi mas. Pasa serka nan na Sofia's Gourmet. Pa bo pedido bo por yama 785 7587. Sofia's Gourmet. Ambo ke koi Covid 19 ki ambo Cruz ta bou amo Cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un saku bo sali dos tres saku abo ta kua awo ta winchun supermarket no na kaya Tintorero no unu no mira aki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman bo mester skei di djente bo mester pasta di djente bo tin mester tambe di kiko mas kiko mas bo tin mester bo mester lechi pa yu bo mester tambe bo mester pampers ku tur eseinan. A Winchun Supermarket, Winchun Supermarket, ku nan telefòn 717 7178. Winchun Supermarket, ruman, ban pa nos bai. Sicilia Motors, dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru a kaba risibí e modelonan nobo di aña 2020. Bo a chèk e Nissan Versa 2020 kaba? Anto ata pa bo gosa e SUV mas nobo riba merkado. Kia Seltos 2021. Tambe nan tin Nissan X-Trail, Nissan Qashqai i e famoso pikòp Nissan Frontier, Kia Picanto, Kia Rio i Kia Sportage. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05. Homber, mi tin gana di come algo diferente, amo. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering. Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña no. Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto ku bo gusta pica ta gol. Bo sa no ku nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti. Masha dushi me. Hesus sea, compadre. Mi boca ta core awa aki caba. Hasi lie pa no bai, hasi lie pa no bai. Ma Malas Catering. Number di telefon, shete ocho dos, Diesinco ochenta i seis. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Cartes ta ofresé mosaiko italiano i spañó di kalidat haltu. Mosaiko italiano speshal pa stupi ku no ta slip. Ademas riba henter e surtido tin deskuento. Diferente sheet di mozaïek pa dekorashon den baño i kushina. Diferente koló di reyeno pa yena nachi ku ta match ku e koló di mosaiko. Laga ekspertonan di mosaiko di Cartes yuda bo ku bo eskoho. Dilanti Kristu Bon Wardadó tin un bòrchi ku ta guia bo na Cartes, e palasio di mosaiko. Cartes ta abri di djamars pa djasabra, den siman di ocho or pa diedos or i dos or pa seis or. Djasabra di mitar di ocho nònstòp te mitar di sinku. Pa mas informashon por yama shete djeshete, ocho shete sero shete. Cartes, your tile expert. Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Ora ta trata di drechamento di tire, ta na Car Care Service mester ta di nos amigo Frey Ford. Bo tire ta molestia bo, bo tire ta bloke ta ba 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 ba. No! Stop ku e bamen di tire i bese ka Frey. Frey ta deche mesora pa bo nechi nechi. Ata, ata pa lua ta pasa ei, lik lik ku su tire decha na Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Riba Kaya Corona tambe, claro ku si! Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering. E e mira hende den stadion ki amo stadion ta bala bala compadre esta nechi e bala ta kore riba casalon e bala toka bunita pasa patras Buscando un hungador di ekipo veterano, bunita, nan ta toke padilanti, esta nechi, bala ta kore, mira kita asina kita hunga bala. Joseph Ridderstaat ta bisa bo, hunga bala nechi, fair play. T'esei ta e mensahe kla i raspá. Bo sa caba di Optica Class? Expertonan cu aña di experiencia y tecnologia moderno ta duna bo servicio optimal y ta controla bo wowonan pa recomenda bo e miho bril di solo na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di color na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Lugar di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta djaluna pa djabierne di ocho or pa diesdos or y di dos or pa seis or. Optica Class ta abri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di uno. Pa mas informacion yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Ma yega, ma yega, oh e lua ma yega, ey! Pa lua ta kiko falta yo, ta number pa gana, ta como ta contento asina? Mira aki, maña dos negoshi, dos supermercado cu mi ta cumpra cu barato, compadre. Yacin cu Suyan Supermarket. Estoy haci wega. Mira aki, Yacin Supermarket, Suyan Supermarket, baratisimo, compadre. Tanto na Playa como na Rincon. Kiko bo ta warda? Ban pa bo mira con barata nan ta. Cu nan telefon shete uno shete diesinku kuarenta i seis. Aya me voy, ma yega, ma yega, oh belua ma yega, ii. Ora bo tin mester un bon kompania, un kompania pa instalá bo kas, bo negoshi òf bo apartament, anto nos ta papia di Electro Pro BV. Mira ken aki ta pasa tur tipo di koriente, dos binti, tres ochenta, Shen binti shete volt kompleto e na kita kompader. Ora trata di instalashon, kos bon, ku ta tasi kòrsluit ni nada e konekta Electro Pro BV bo mester ta no. Mira aki shete unu shete nobenta i un seis dos na numero di telefòn, nan ta keda na kaya Krabe 28. Electro Pro BV, pega e lus pa nos baila. Tung Fong Store, ora ta trata di kosnan personal ku bo tin mester pa bo mes, anto mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Tur kos bo ta haña bo. Bo ke laga bo frei, bo kasá algu nèchi, Tung Fong Store. Bo ke laga papai algu bunita, Tung Fong Store. Tung Fong Store. Aiga na na Kaya Corona. Lisa ta warda bo. Lisa! Tung Fong Store. E e mi tin gana di kome un bon hotdog amo. Bon hotdog? Na son doggy dog como se ta no. Awo e kari kari wo. Esei ta di papia mes compadre. Masha masha dushi mes amo. Kiko mas nan tin amo? Amo nan tin galiña tambe compadre. E galiña stobá ku nan tin ta masha dushi mes amo. Anto bo mes sa son doggy dog ta bin kamin bo ta. Ke men di fuera bo bay drenta stadion, dilanti stadion e ta para. Ke garoshi. Son doggy dog bon poera no. Pam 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 lia pa nos kome un bon hotdog. Dushi amo. Son doggy dog bo den tur dia. Multiposts, ofreciendo bo nan servicio amplio di Multipost Copy Center, cu nan servicionan di copia blanco y preto of di color, badge pa compania, organisacion deportivo, damas club etc. Business card di cartolina of di plastic, pa bo diseño, certificado, invitacion of flyers, t-shirt, banner, stickers y hopi mas. Tambe nan ta ofrece bo e copiermachinan Toshiba, Lexmark y Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama nan na telefòn 717 36 60 òf 795 95 95. Multipost Bonaire ku kara na kabes, nada un por bai robes. Haya nan na Kaya Industria number dos. Silfam Cargo en Transport BV. Pa tur karga ku bo ke drenta Boneiru kuné, nos ta traha e papelnan di duana rápido. Nos ta entregá bo karga te den bo kas. Silfam Cargo huntu ku Always Transport ta duna bo e oportunidat pa kumpra BTW vrij na Hulanda. Djis tuma kontakto ku nos na 701 33 22. Silfam Cargo en Transport BV. Ok, nos ta ahí, nos ta ahí. Di dos parti ta cerca di cuminsa. Vespo dilanti 1-0. Dos equiponan ya ta riba tereno. Bos di Boneiru 94.7. Treciendo bo e partidonan pa loke ta trata e torneo di Federacion di Futbol Bonoriano 60 aña FFB. Tur cos ta cla. Brian Virginie ta cla. Equiponan tambe ta cla riba tereno pa nos baña di dos parti. E di dos parti aki den Stadion di Kralendijk. E di dos parti aki den Stadion di Kralendijk. Pitazo, bala kuminsá drai riba yerba artifisial aki den Stadion di Kralendijk. Awor ekipo di Flamingo ta manda direkshon guarda di polis, bientu na fabor. Vespo ta manda direkshon kontra bientu. Bala ta den teritorio dje ekipo di Flamingo. Sami Emerenciana su toke ta pa Berjantico Emerenciana buscando e hungador cu ta Matias. Mesora nan ta haña Johnny Emerenciana riba e banda robes tocando pa Seinpal. Seinpal ta entreg'el na Makai. Makai ta kap, e ta bira, e ta wak, e ta entrega e bala na backhand cu ta perde e bala cu Rutger Todey saliendo duro ekipo di Vespo pero e pase ta mucho largo e ta yega te den E ta sali na e liña final. E ta sali na e liña final. Sake di gol pa Flamingo. Flamingo ta tras 1 sero. Den markashon gol ka kai na di 33 minuut. Dje prome tempu Papa Isenia atakando Jamerson. Jamerson, Jamerson ta drenta den area. Jamerson, Jamerson ta krusa den man di Bush Pauleta. Bush, e sake di Bush pa Emerenciana, mas dilanti Rutger ta rechasa, sake di banda pa Flamingo. Nos tin un minuut, un minuut di e encuentro nos tin. Nos tin ku wak e e e e presencia pa nos sa kuantu hende tin awe. Pasobra stadion ta yenando ketu bai, ketu bai. Maske ta di dos tempu kuminsá awo, bo ta mi ta pasa banda dje porta awo i bo ta mira ketu bai di hende ta drenta pa bin wak e partido djawe nochi. Sempal ta domina bon. Sempal su pase bon filtra pa Winston. Winston di taconcito pero Nigel no ta compronde e hugada di Winston. Pitazo tiro liber pa Vespo. Bon pase di Winston pero Nigel no a compronde e hugada. No, no, no. Net e ta pasando pa bay drenta. Bala ta sigui drei. Fiaspo. Hungador Trinidad su toke ta pa Rutger Todey. Rutger ta domina y di sacar e ta wak. E ta bole butele kinan pa e hungador esey ta Ruwentley Anthony. No por controla e bala, e bala ta sali na banda sake di banda pa ekipo di Flamingo. Dos minuut nos tin di e di dos tempo. Dos minuut di e di dos tempo. Cual ta bira 57, of mi bisa 47, 48 minuut. 48 minuut di wega, 1 pa Vespo. Cero pa Flamingo. Bala ta den área grande, cabezazo di Wenderson Martes. Buscando dilanti, saliendo kinante hungador, Papa Isenia, su toque ta pa Trinidad. Subiendo Trinidad, su toque back pa Isenia, corriendo Isenia, Matias. Bala ta lora llega den man di Bush. Pauletta ku ta bai pere. Duro dilanti, cabezazo kinan kita di hungador Yanga. Beckman ta gana e bala, e ta buscando Nigel. Nigel ta riba e banda robes, e ta kap, e ta warda. E ta entreg'el na Emerenciana ku ta Johnny. Johnny ta sacar, e ta wak. E ta bai patras pa Matias, ta lope un poko dilanti, mata con pecho. Akinan di parti di hungadornan di Vespo, kita akinan pa Emerenciana. Su pase dilanti buscando Saint Paul, e bala ta lora, yega te den man dje portero Rombley. Rombley. Ta pere bala duro te den terreno dje equipo di Flamingo. Johnny, bala ta bons dal den man di Johnny, pero arbitro no ta pita. Rey ta purba na bai, bandera bai laira. Tiro liber na favor dje equipo di Vespo, ora ku nan ta tumba Rey. Rey Felix. E ta un bon free kick busca aki nan di Ridolf Felix. E ta haci un autopase aki nan Matias sa cu speed. E no por bay para yega yeg'e mas anto e ta faulia e ta yente e mi ta ke sa e pia trobe ke laña e rudia sega Betico den primer tempo. Ta bay tin un cambio den ekipo di Flamingo. Nos a mira Sami Emerenciana ta bay bandona e partido. Na su lugar ta drenta e hungador. E ta parce mi Virgini, no? Of. No, Messidor. Messidor, Messidor. Esaki ta Messidor. Jeff Messidor a drenta na lugar di e hungador Sami Emerenciana. Ora cu tin un tiro liber cu Papa Isenia ta esun cu ta tras dje bala. Bush ta traha un barera, un muraya di uno dos homber. Jermaine tambe ta core yega cerca e cruce den area. E bala ta bons, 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 bons. Bons, Messidor ta laga e bala sali. Na e liña final e ta bira sake di gol na fabor dje ekipo di Atletico Flamingo ora nos tin ya sinku minüt riba nos oloshi. Berjantico den e parti sentral e ta entrega e bala na Jeff Mesidor. Bek pa Berjantico. Berjantico ta domina den su banda e tin Matias. Matias ta kambia bin riba e banda robes. E ta haña Johnny Emerenciana. Johnny su toke pa Nigel. Nigel ta domina bon. E ta entrega e bala na Beckman ku ta kita kinan pa Rey Dolf Felix. Buscando Jemerson Piar. Nan ta drenta duro riba Jemerson Piar. Y karchi ta bai kai pa e hungador Johnny Emerenciana. AB 27 stand by. Stand by pasobra karchi ta kai. Johnny Emerenciana tambe ta solicita transporte pa kas. Serka AB 27 di Orlando Emerenciana. Unda ku bo ke bai? Rònt Boneiru bo ke bai? Bo ke kore rònt Boneiru den tur? Bo ke bai di un sitio pa otro? Yama 560 7924, 510 7924, 700 3141. Tur ta number di AB 27 John Emerenciana. E bala di parti di Orlando Emerenciana. Sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Sake di banda pa Vespo. Vespo ta gana 1-0. Nos ta hungando den e di dos tempu. E partido ta 1-0 pa Vespo. Nos tin 7 minuut bayendo riba e oloshi di e di dos tempu. 7 minuut di e di dos tempu ku un stadion manera Amigo Wate Emerenciana sa bisa, un stadion bala bala. Vespo, Wentley Anthony ta rementa e bala den teritorio di Flamingo. Domina pa Berjantico. Berjantico su toke ta pa Makai. Makai ta kap, e ta lora, e ta bira bai riba e banda drechi. Un pase buscando e hungador Saint Paul. Bon pa Winston. Winston ta buscando Saint Paul. E pase ta mucho duro. Coriendo Wewe, coriendo Saint Paul. Bala Saint Paul cu Wewe tur a core pasa e linea final. Bai, sake di gol pa ekipo di Vespo. Sake di gol pa ekipo di Vespo. Vespo gana 1, 0 riba ekipo di Flamingo. E gol a kai na di 33 minuut di e prome tempu. Tiro liber di Papa Isenia. Rechazo ta bin di parti Messidor. Sake di banda. Sake di banda pa ekipo di Sake di banda pa ekipo di Vespo. Ora ku tin kambio den ekipo di Flamingo. Beckman ta bai sali for dje partido. Johnny tambe ta sali. Johnny Emerenciana tambe ta bandona e partido. Nos a mira Crane ta drenta na lugar di Johnny. Anto e otro hungador ta Martes ku ta drenta na lugar di Beckman. Injo. Injo Mar Martes ta drenta na lugar di Beckman. Injo Mar tambe ta un un ta un hungador ferfelu den parti bolante. Hopi velocidad. Dura. Tiro liber na favor di ekipo di Vespo. Injo Mar a drenta shusha uniforme. Si, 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 si. Drenta riba e prome hugada shusha uniforme. Uno pa Vespo, zero pa Flamingo. Papi Sena ta tras e bala. Su toke pa Rowentley Anthony. Riba e banda robes e ta domina ku su pia drechi. E ta kaba ai riba e banda robes. E ta bai krusa. Kita kinan pa Messidor. Domina pa Winster. Winster, Winster. Esaki ta Jermaine Winster. Jermaine Winster su pase largu dilanti pa Saint Paul. Koriendo Saint Paul, koriendo Saint Paul. E ta yega, e ta tene bala den tereno. No, bandera bai laira, bandera bai laira. Bandera bai laira. Sake di banda pa Vespo. Nos yegando 10 minuut di dos tempo. Sake di banda pa Vespo. Alexander Piarte esun ta beste sake. No. Sake di gol pa ekipo di Vespo na e momentonan aki nan ta gana 1-0. Romley. E portero ta bai saque bala. Su pase dilanti. Te den terreno di Flamingo. Martes e ta entreg'é na Crane. Crane su pase pa Bush. Bush e ta saka e bala na banda, sake di banda. Hey, hopi nerviosismo di ekipo di Flamingo. Tenshon, tenshon, Minuutnan ta kana, no tin mañan, nan tin ku hasi algu. Flamingo tin ku buska un empate pa nan por buska modo di keda kabes riba awa. Redolf Feli ta domina riba e banda drechi, Matias ta purba na gana, e bala ta sali na e liña final, sake di gol, sake di gol pa ekipo di Flamingo. Nos tin bisa Siki, bo tin un, nos no ta mirando un futbol vistoso. No. E e e speed di Vespa ba Flamingo no ta saliendo, e un rato nan no ta saliendo, nan ta tin un par di cambio por sa kisas e cambionan ta ahusta, dus E e nivel e speed ku ta tin e prome tempu a baha un tiki. Berjantico su toke pa Winston. Winston ta dale den kurpa di e hungador. Hungador ku a drenta e partido pa Vespo. Wak ke pa mi. Kamiseta number 20. Rechaso. Te pafó e stadion. Sake di banda pa Flamingo. E bala ta mas pafó e tereno ke ta riba tereno. 12 minüt di di dos tempu, unu pa Vespo, sero pa Flamingo. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7, e narashon ku ta zona te den bo kurason. Sake di banda, Messidor ta bai kobra e bala. E ta sakele largu den área grandi buskando Makai. Bala ta bons yega te serka e portero di Vespo ku ta Rombly. E ta lastrele i bounan pa e hungador ka drenta e partido pa ekipo di Vespo, entregando na Papa Isenia. Su pase bon filtra pa Jamerson Piar, drentando den area. E cruce, Bush ta saca. E bala ta kai serka Ridolf Fele. E ta kap kita un, e ta consita, e ta perde e bala ku Crane. Crane su pase word pa Winston. Winston ta baha duro riba banda robes. E tin hungador riba dje, ta kita bai meimei tereno, drentando Papa Isenia. E ta drenta fuerte, e ta keda lekshoná. Pitazo. Tiro liber pa Vespo. Karchi ta bai kai. Ai ai ai. Tenshon nan ta alto. Laga nos mira ki ta pasa. E hungador, e hungador ka drenta e partido ta Demerick Casper. Huh? Sí, sí. Demerick Caso. Demerick Caso drenta pa ekipo di Vespo. Ame hungador Winston keda lesioná tambe. De un jugada fuerte di entre Sí. e un eh, ku Ku Papa Castro. Isenia. Sí, sí. Papa Isenia. Papa, Se, Papa Isenia llega buta un bon break manera nan sa bisa. Mhm. Un stijf. She Shermin lesioná riba tereno. Un wega basta fuerte entre dos ekiponan aki. Ora nos, si nos por papia di futbol, nos ta mira bala, manera nos kostumá, No, toke manera di nos mira balon. wega di Uruguay di toke den chikitu sali nechi, awe e no tei, awe no tei, awe riba pase largu, nan ta manera buscando wak otro, pero Verso ta e balon e tin partido tin control awe nan tin un bon atake ku dominio ta buta ku e hungado no por a kaba na gol. Anto esaki ta buta ku e partido pero ya un tin mañan no Flamingo tin ku buska di manera pa bin bek buska un empate pasobra awo aki si no tin mañan. Germain ta sali kokochá for di tereno. Nos ban wak e ta bai sigui si of no. Nos bai wak e ta bai sigui. Demre Casper. Su toque para Wentley Anthony. Su toque mas dilanti pa Trinidad. Trinidad ta perde bala kinan. Kai Makai. No ta renta fuerte riba Makai. Tiro liber. Bala kita mesora kinan Vespo. Saque di banda pa Vespo. Uno pa Vespo. Cero pa Flamingo. 15 minutos di dos tempo. Mas nos mira Rene um, Winster aqui também aqui tá tudo cava. Quizás eu não pude seguir mais sem a partida. Wendrickson Martes com passe largo buscando Rey. Rey está dominando a banda direita. Su toque para Trinidad. Un tiro! Rivelato horizontal. Nada, nada, nada un pasa. Saque de gol para Flamengo. Charmaine está leccionando que tu vai. E tem momento lá nós não mira que não alanta nenhum. Hende riba banki pa bai calentar. Atacando Martes, esaki ta di Flamingo. Martes adelantando den area. E ta pui tiro un punto pia. Kita pa e hungador Ruwentley Anthony pa Papa Isenia. Ta lag'ele pa Casper. Casper subiendo den círculo central pa Vespo. Vespo ta ataca. Vespo ta bai. Vespo ta bai. Casper na suela. No tin nada atacando. Trinidad. Tiro di Trinidad. Puchi ta saca. Bala. E bala. E bala. E bala ta den gol. E bala ta den gol. Reidolf, Reidolf, Reidolf Felix. Na di 16 minuut. Riba un tiro ku Buchi no por a Bush no por a trapa. El a logra saka e bala pero el a kai net riba pia di Ridolf Felix. Pa se score 2-0 pa Vespo. Atochano ta kontentu. Awe e partido bira aún mas difícil pa Flamingo, mirando ku nan futbòl no ta ta saliendo. Awe nan a bai atras 2-0, anto mañan awe no tin mañan Renny. Nan mester mester gana. Awor e partido bira mas difícil pa Flamingo. Awor si di hungadó ta move kante liña ei, ainda Germain ta na banda ku elekshon sperando pa subi. 2-0 pa ekipo di Vespo. Germain ta pidi nan pa warda pasobra e ta bai bek den wega. Korekto. Flamingo, Messidor, su toke patras pa Matias. Matias ta perde bala. E bala ta bai kai serka Bush. Na di 16 minuut di dos tempu. 16 minuut di dos tempu e gol ta kai. Germain ta bek riba pia. Messidor ta atakando pa ekipo di Flamingo ku ta perdi 2-0. E toke patras pa Nigel. Nigel ta haña Matias. Matias ta buska Berjantico. Berjantico. Berjantico ta entreg'é na Krane. Alisson Krane. Chon Krane ta bek pa Berjantico. Entregando na Krane. Krane. Su toke den buraku. Nos ta mira Germain. Bek den wega. Pero aki na e hungador ku ta Papa Isenia ta kambia bala. Kita pa Nigel. Nigel ta lag'é pa Matias. Matias ta haña Saint Paul. Saint Paul ta dominá riba e banda drechi. Flamingo ta tokando. Flamingo buskando. Pero nan ta pèrdè bala. Papa Isenia. Papa Isenia. E diferensia. Atakando Vespo. Esaki ta Jamerson. Riba e banda drechi. E kruse. Bala, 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 bala. E bala, e bala, e bala ta den gol! E bala! E bala ta den gol! Na di 19 minuut di dos tempu, e cruce di Jameson ta bon pa e hungador ku ta Deto Trinidad. Ta fusila e portero Bush. 3 pa Vespo, 0 pa Flamingo. Ai ai ai! Ai ai ai! E kos ta bira aún mas difísil mirando nan tin tres gol atras aki, anto no tin mañan. E kos aki un bon gol, un bon atake, un bon hugada, pero ai mi mama Renny, ai mi mama, un bon partido si. E bala ta bai sigui drei riba yerba artificial. Vespo gana 3-0. Crane buscando Haak. Haak. Ta bira bai riba e banda drechi. E ta avansá, e ta krusa drenta den tereno di Vespo. Nan ta desesperá. Martes pa Haak. Haak pa Sainpal. Sainpal ta kap. E ta bolbe na bai. E tin bringamentu, pushamentu. Papa Isenia, Papa Isenia, Papa Isiena. E diferensia, e diferensia. Papa ta una ta push'é. No tin nada. Flamingo ta sali di atake. E toke pa Sainpal. Buskando Nigel. Nigel pa Virgini, nan ta tumba Virgini, tiro liber pa ekipo di Flamingo. Tiro liber pa ekipo di Flamingo, bala ta sigui drai. Messidor, Messidor su toke, pa ken? Den bashi, Messidor a bira spiritu. Ambiente den stadion, hopi públiko, hopi fanátiko. Sake di gol pa Vespo. Sake di gol pa Vespe, pase largu dilanti den sirkulo sentral. E ta bons kai serka Matias di kabes pa Crane. Crane su pase no ta bon. Trinidad ta kita. Rechaso ta bin pitaso di Brian Virgini. Tiro liber pa Vespo. Esaki ta e narashon ku ta sona te den bo kurason. Tiro liber pa ekipo di Vespo. Ora ku nos tin 22 minuut i mas 40. Ora ku tin kambio di ekipo di Vespo. E hungador Elion, Elion Yanga ta sali. I Keanu Enzo a drenta na su lugar. Keanu Enzo a drenta na su lugar. Bala ta den tereno cerca Ridolf Felix. Ridolf Felix ta lope dilanti de man di Bush Pauleta. 3 pa Vespo, 0 pa Flamingo. Mesidor ta domina e ta cana subiendo den su mes territorio buscando compañé. E ta e hungador Martes. Martes ta bay cambié. Den tereno aki na na Papi Sene ta domina den circulo central pero e bala ta dal na su man. Handsbal na favor di Flamingo. Flamingo ta perdi 3 pa nada. Flamingo ta perdi 3 pa nada. Mesidor ta avansa. Mesidor ta entrega e bala na Martes. Martes ta bin patras pa Matias. Matias ta domina ku trankilidat e ta bai kambi'é pa Crane. Crane no ta kore pero koriendo kinan ta Virgini. Sake di banda pa Vespo. Virginia drenta na lugar di Jermaine Winsler. Papi Sene ta rementa e bala. Pa Matias ta cabeza. Bala ku ta bounce. Bounce. Sali na banda. Sake di banda. Sake di banda. Krana ya un e bala ku Papi Sene rechasá dal den kara di Krana. E ta kere la cosa su nanishi. El a yendo un camino for, no? No for sanger. Saque di banda pa equipo di Vespo. Niun hende no a spera. Otro sorpresa nos tin cu bisa. Otro sorpresa den Anto futbol dos, awe dos nochi. team grandi a- ta bayendo aki. Dos Un team grandi mas ta bayendo ta rumbo pa cas. E bala ta cerca Isenia. Saque di banda. Isenia ta bay a karchi. No, no, pero e, e, ah, Matias a trapé. Matias trapa su pia. Matias trapa su pia. En verdad, aki nan bo tin mester tin VAR bo mire. En realidad bo mire. Matias a trapa su pia. Matias trapa su pia. Ah, no, ta jugada di fair play. Amigo nan ta un. Amigo nan ta, amigo nan ta un. Nan a huntu, nan a hunga huntu den Juventus. Sí, sí. Sí, sí. Jemerson Piar, su toque mas pa tras. Aki ta kai cerca e hungador Casper. Casper ta dale mas dilante. Kinan Papi Sena ta domina. Ta lagele pa Ridolf Felo. Atacando equipo di Vespa. Rechazo ta bin di Messidor. Drentando kinan te hungador Ruwentley Anthony. E ta lag'é pa Casper. Casper ta purba na saka un, nan ta tumb'é. Nan ta tumb'é. 26 minuut. Vespo gana 3 pa nada. 26 minuut di dos tempu. Vespo gana 3 pa nada. Atacando Vespo. Iverson ku cruce. Que tapa Matias. Rechazo di Merenciana, pero kinan ta jugador Wetley Anthony ta sube atrobe. Bandera bai laira, bandera bai laira, bandera bai laira. Tiro liber na favor di ekipo di Flamingo. Na e momentonan ku ta bayendo aki Renny, Si abo no skohe e hungadó e partido, kual bo ta mira esun ku ta ku ta den ta para pa ta e. Bon, sin duda bo tin Papa Isenia sigur sigur un di nan su pasenan filtrá bon pa e hungadornan i bo tin hungador Jamerson Jamerson Piar tambe ku a move bon riba liña pa ekipo di Vespo. Mesidor su toke patras pa Matias. Matias ta ira kara e ta wak. E ta haña e hungador Berjantico Emerenciana. Berjantico su toke dilanti pa Nigel. Sake di banda pa Flamingo ku ta perdi tres pa nada. Oloshi ta sigui kana tik tak tik tak tik tak tik tak yegando 27 minuut mas 40 segundo. 27 minuut Den di dos tempu, bala ta bounce sali na e liña final ta bira sake di gol, sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. Nos ta bai wak djabièrnè, djabièrnè tambe tin wega. Nos bai bisa bo ken ta hunga djabièrnè. Vitesse kontra Young Boys. Ta si ki coach a bisa bo esei. Si ki coach a bisa bo ku djabièrnè ocho or di anochi Vitesse kontra Young Boys. Si ki coach ta miembro di Vitesse, p'esei el a bisa bo, e sa bon bon. Bala subiendo, bala subiendo, kinan serka Ruwentley Anthony, su toke patras pa Rombley. Rombley. Nos a mira ku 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 Ashwin Franks tambe subi na lugar di um, Jurek. Jurek Sempal. Keano es subiendo pa equipo di Vespo riba banda robes su toque mei terreno. Buscando que na Isenia de círculo central. Está la gele pa e jugador ku ta piar. Casper ta recibi awor pushamento pitazo de árbitro. Tiro libre na favor di Flamingo. Tiro liber na fabor di Flamingo. E toke dilanti i na Martes ta risibi riba e banda drechi. E ta kana bin meimei tereno. E ta buskando un kompañé. E ta buskando bon. E ta haña e bala. E ta drentando aki. No, esaki ta Martes. E tiro ta bon. Rombley. Sake di banda pa Flamingo. Bala dilanti Ashley Wing. No por cabeza, ta grandi pero toch e bala bañé. Bala ta cerca e hungadornan di Vespo. Rubentley Anthony pa Rey. Rey nan ta drenta fuerte riba Rey. Virgini su toke pa Nigel. Nigel e ta laga e bala pa Berjantico Emerenciana. Berjantico e ta cana bay riba e banda robes. Su ta akinan ta e hungador Jamerson Piar ta hincapia saka e bala na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Flamingo. Pa di parti di Flamingo tòg mi ta maya Berjantico a move hopi bon tòg den e parti defensivo. Sí, sí, esei sí. E ta un dje esnan, un dje e poconan cu a hunga bon awe pa Flamingo. E e partido nan no hungadónan no cu nan hunga malo, pero nan weganan of nan hungadanan no ta ta tubia tabata resulta bon pa nan por a caba e hugada nan gol. Vespo ta bai di atake. Un pase largo, coriendo Keano, Keano esta subi riba e banda robes, e tin cu cruza, e ta cruza, e ta cruza, e bala ta dal den curpa di Messi door, e ta sali na e liña final. No, Bush a tene bala bon den tereno to, awor kita Flamingo, entrega e bala, Bush a keda lesiona, e ta bek riba pia, Messi door ta riba e banda drechi, pa Flamingo, su toke ta bin cay cerca Makai, Makai ta den circulo central, Makai Roosje bota lanta, e bala ta de Cash Luis atacando Flamingo. Ata Jure aki, ata Jure den wega aki, Jure ke bala. Jure ta bai laga un arbitro ta pita, claro, si. Otro pushamento. Karchi ta bai kai aki pa Jure. Tur dos ta bai aya. Tur dos ta bai aya karchi. Nos bai wata cuanto hende paga pa mira e partido aki. Sí. Kora. Tur dos aña kora. Dos karchi kora. Kuater karchi kora awe nochi. Kuater karchi kora. AB 27. Bus a yena. Bus a yena, Orlando Emerenciana. Bus a yena. Na di 31 minuut dos karchi kora mas ta kai. Jurek zijn pal ta karchi kora. Gamerson Piar tambe ta haña karchi kòrá. Dos karchi kòrá i mientras Sempal a keda drumí riba e yerba artifisial, nan ta pidi asistensia pa Sempal. I Ridolf tambe ta na suelo aki. Si, Ridolf tambe ta lesioná. Nos a mira den un hugada basta fuerte tambe ku e ku e ku kemi hungador Emerenciana. Ka drenta fuerte riba dje tambe. Awor aki nos tin 32 minuut yegando 33 minuut di e di dos tempu. Bo ta riba nos pantaya tambe bo ta mira e replay dje golnan di Vespo. Reidolf Felix tambe ta na drumi, hañando asistencia. Renny, awe nos a bula Mil. e seishen. 1056 hende tin aki den sinta ta wak e partido djawe nochi. 1056 Seis. hende a bin wak e partido awe nochi. Bo por tene e palabra 1059, 1056. Nos ta papia di salario mínimo. 1056 hende a paga pa mira, anto bo tin un kantidat ku no a paga pa mira. Tambe tin. Bon partido di futbol awe, sin duda. I Felix ta pidi kambio aki. Redolf Felix tambe ta pidiendo kambio. Redolf Felix pidiendo kambio. Tres pa Vespo, sero pa Flamingo. Bos di Boneiru, 94.7. Djabièrnè nos ta warda bo. Djabièrnè nos ta warda bo. Ora ku Vitesse enfrentá Young Boys. Ocho or di anochi aki den stadion. E oloshi ta sigui kana. Tik tak, tik tak, 34 minuut. E partido ta kontinuá. Bala ta sigui drai riba e yerba artifisial aki den stadion di Kralendijk. Ora ke ta yega serka e hungador Keano Huns riba e banda robes den teritorio di Vespo. Vespo buskando mas gol. Saliendo Trinidad e no por kontrolá e bala. Sake di banda na fabor di ekipo di Flamingo. Awor aki ta kada hungador, kada ekipo tin nuebe hungador riba tereno. Flamingo den plan di atake aki. Flamingo den plan di atake. Tin hungador Virginio ta lagele pa Nigel Coffey. Su toke buscando Ashluwin, Ashluwin Frans. Ta perde bala ku Keano. Nan ta pusha Keano, Ashluwin. Un bulului, Ashluwin ta pasa rechasa. Na e momento aki Senia tambe na na suela ku Chaka. Papa y Senia sinta abou riba tereno, mi ta kere tambe tin kram ei. E weganan, e weganan di e torneo ke a sali asina duru pa tur e teamnan. Sí, sí. Anto e teamnan, e hungadornan, bo ta mira ku e hungadornan sin gaña, ku e hungadornan hopi dia sin hunga bala. Anto abo ta sali fuerte den un torneo asina aki ta ta trece hopi lesion. Anto e wega ku kuminsá Norm ku speed no. Si, ma normal den den torneonan prome ku un kampeonato hunga hopi bia nan ta ta purba hopi hungadornan hoben hunga trankil warda pero den e kaso aki bo ta hañando e hungadornan di klase e hungadornan di taya. Ta sali pa duna tur ku tin, anto kisas e preparashonnan pa ku e torneo no ta da di tantu. Si bo mira un por ehèmpel un Papaisena ku apenas ku a kaba yega fe Kòrsou, mi ta kere ku ni si por tata kuantu training por a train ku Vespo. Pero e tambe ta den drive si na Kòrsou ku kampeonato si a sigui ayanan. Pero, pero manera bo bisa Renny, si bo no ta den nunca riba e. riba un vakantie mood, mode. Anto di repente bo sali un futbol asina dor riba e speed halto ke wega kuminsá, e por ta peligroso pa lekshon. Casper ta dominá pa Vespo. E ta den sírkulo sentral. E ta kap bira bai riba e banda robes. Su pase filtrá. Kitá akinan pa Nigel. Dominá pa Martes. E ta entreg'el e bèk na Nigel. Awor ta Flamingo ta bai wak ku nan pa kòrta e ventaha. Bala ta serka Makai. Pero e rechaso ta bini di e hungador ku a drenta e partido aki ku ta hungador ku a drenta na lugá di Rudolf Felix. Nos mira ta kua esaki ta. E ta pasa nos Bautista. Christian Bautista, no? Moreno. Moreno. Esun Bragi Moreno. E ta den ariba Peru to? Bragi Moreno. Bragi Moreno a drenta na lugar di Rudolf Felix. Ora ku tin mas kambio den ekipo di Vespo. Hungador ta pafó kabe. Si, awor aki Joelson Yang a subi. Ah, Joelson Yang a subi na lugar di Papa Iseni ora. Kabuya! Oloshi a sigui kana, nos a yega 38 minuut. Bala den teritorio, Bush, Bush, Bush tin su bala den su gobi. E ta sak'el e wor pa Nigel Coffee, bala ta bons, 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 bons. Nigel ta tene den tereno. Nigel ta avansa, e ta wak, e ta wak, e ta bai kambi'é largu dilanti buskando Virgini, koriendo kinan Virgini, Virgini koriendo, Bragi ta push'é. Tiro liber. Tiro liber na fabor di ekipo di Flamingo. Anto e ta un tiki peligroso. Un tiro liber ku Flamingo por kòrta ventaha. Sí, sí. A keda mas o menos un. A keda mas o menos un shete minuut, por ta ku un par di minuut mas di deskuento. Bala ta bati riba no kab'é aki. Injo ta tras e bala, Injo Martes. Injo Martes, barera di tres homber. Pitazo di Brian Virgini, e barera bira kuater. Injo Mar Martes ku un tiru altu, largu i leu. Sake di gol pa Vespo ku ta gana tres pa nada. Ya nos yega na 40 minuut. Wega tres pa nada. Mas difícil ainda, no? Awor aki tempo no ta na fabor mes di ekipo di Flamengo. Saque di gol pa ekipo di Vespo ku ta gana tres pa nada. 1054 rende a paga pa mira e partido aki. Bala ta den teritorio di Flamingo. Matias ta purba na kabesa ku Casper. Domina akinan pa e hungador Casper. Casper su toke ta bon. Drentando ku tiru! No, no, no pasó nada. Saka di gol Matias. E ta hañando Injo Mar Martes. Injo tin ku kambi'é. E ta haña e hungador Messi Dor ku a bin awor riba e banda robes. Messi Dor ta purba na kap na bai laga e hungador Bragi Moreno. Messi Dor e ta kap bunita. Messi Dor su pase ta pa Makai. Makai den meimei tereno e ta lag'el pa Martes pero e pase ta poko largu. Keanu Hunt ta lag'el awor. Saliendo awor e hungador Kabuya. Ta Kabuya? No, esaki ta Casper. Casper ta kap, e ta lora, e ta bira. Su pase hinká bon wor, sí, pa Kabuya. Kabuya no por kontrolá. E wor ta Nigel di Flamingo. Nigel, Nigel ta bayendo pariba. E su toke ta pa Bush. E portero ta risibí. E ta entreg'el e wor na Berjantico Emerenciana. Berjantico Emerenciana. Berjantico Emerenciana ta kap meimei pia bunita. Su toke, no. Den bashi, sake di gol pa ekipo di Vespo. Sake di gol pa ekipo di Vespo ku ta gana tres pa nada. Anto djabièrnè. Djabièrnè ta Vitesse. Vitesse Young Boys. Aki den stadion di Kralendijk. Wak pa botei. E pase kambia, Keanu Huns ta dominá ku pecho, ta bira riba su pia robes. E su pase filtrá buskando e hungador Kabuya. No por kontrolá. Flamingo ta gana e bala. Awor ta Ashluwin. pa Makai. Makai ta buskando e hungador ku ta Injo. Injo ta kap. Injo ta bai krusa. E ta dale den kurpa di ku rechaso ta bin di Kabuya. Sake di banda pa Flamingo. 42 minuut di dos tempu. 3 minuut mas pa bai. Cual nos di 87 minuut di partido. Makai. Su toque. E tin ku cruza. Ta Nigel. Nigel ta cruza bon! E bala ta bons bai kai cerca Bragi Moreno. Bragi. Bringando e bala kinan ku e hungador ku ta Virgini. Ah, esaki ta Messidor. Awor Virgini ta e bala. Virgini. Virgini tin ku laga e bala bai patras. Bon pa Berjantico Emerenciana. Entregando na Matias. Matias ta domina. Matias ta wak. E ta bai purba di distansha. Kompletamente desviá. Korekto. E partido ta yegando di su rekta final, no? Den su rekta final i asina un grandi ki ta bayendo aki Flamingo. Hopi hende a spera hopi di dje, pero Vespo a bini en un bon wega, un wega hopi ainda Vespo ta butando un tiki preshon riba djan, pero ya ta tin hopi karchi kòrá tambe bo bisa, pero ekipo Flamingo ta esun ku a sali mas debilitá den e parti ei di e karchi kòrá no, so Vespo si a keda ku su futbòl, hasi su kambionan, mantene e wega. Flamingo buscando e gol di honor. Despues di djawe, Flamingo lo hunga te ban di despues 26 di augustus nei. Mesun cos cu Real Rincon. Tanto Real Rincon como equipo di Flamingo, nan proximo partido ta te despues 26 di augustus nei. Un dje teamnan ku hopi hende ta kere mira hunga i mi ta sigur ku 1054 hende bin stadion pa nan mira Flamingo. Korekto. Mi ta kere FFB tambe lo pèrdè base na Flamingo, pa hopi fanátiko di Flamingo tantu ku Real. Ta dos ekipo ku tin hopi fanátiko aki na Boneiru, anto nan ta bin semper bin apoyá nan team, dus E por tabata un golpi tambe pa bo bisa pa e entrada di e tur hendenan ku ta bin semper. Awe nos haña un show di Flamingo ku brass band dus e por tin su efecto cierto caminda na den e torneo. Mi ta kere mas bien pa e hendenan di Rincon no mucho tanto pasobra Vespo ta ei y nos conoce e pueblo di Rincon ta apoya tur e dos ekiponan. Esun ku keda den Rincon ta bai apoya esun. Sigur den kaso ki Vespo ta den, i nos ta bai keda mira e fanatikonan di Rincon bishita stadion. Flamingo, anos ban mira, nan tambe ta bai, nan tambe ta bai keda bini. Sigur, pasobra ni nadie hasi ta futbol bo tin ku bin wak, esei ta sigur. Nigel Coffie tokando ku Matias, nos ta yegando e ultimo minüt, ya nos a yega 45, Messidor ta dominá. Messidor ta wak. Hopi style, e ta kita un fo'i su kurpa. E ta bai tira di distansha! E portero, e portero, e portero! Rombly tin e bala den su gobi. E bala rechasá, e ta den laira. Tur kos ta den man di Brian Virginio, ta bons. Bala ta bons. Bragi Moreno. Merenciana ta kabesá. Ashluwin ta dominá. Ashluwin, Ashluwin, Ashluwin ta pusha, Ashluwin! Sake di banda. Sake di banda pa Flamingo. Un wega ku nos tin kuminsá bo hopi fuerte, un a di tur e dos banda, hopi tèkelmentu, pero loke nos konosé den toke di balon si nos no a mir'el. Sí, sí. Mi no ta tin manera e partido di Uruguay ku un bon wega, toke bala, awe ta tin hopi hungada, hopi físiko, hopi riba speed, kontragolpe. Anto manera Vespo ta haciendo awor aki, no? Defendiendo nan tres pa nada, anto busca modo di ataca pa haci e score un tiki mas amplio, pero Flamingo biniendo, ya, y como haci un gol di honor pa wak, pasobra ya, ya nos ta yegando casi final dje partido aki. Nos tin un minuut di descuento ta bay aki caba. 21 minuut, e cruce di Flamingo den area. Coriendo Matias, coriendo Matias, Keanu Hens, Keanu Hens, e bala ta sali neutro un banda, sake di banda pa Vespo. Sake di banda pa Vespo. Bala domina. Keanu ta risibí pa Vespo. Su pase dilanti buskando Casper. Casper ta bai. Casper. Merchantico ta gana e bala pa Flamingo. E ta entreg'é Leor na Makai. Makai ta haña Nigel. Nigel su toke ta pa e hungador ku ta Messidor. Messidor pa Nigel. Messidor. E bala dilanti awor pa Ashluin. Ashluin ku un tiru! Riba e lata, riba e lata, riba e lata desesperadamente. Sake di gol pa Vespo. Desesperadamente. Un Flamingo no mes no por a imaginá e kos aki. Korekto. E entusiasmo serka e hungadornan di Flamingo, serka e fanátikonan, awe nan ta para, nan ta mira, puntra, ta kiko a bai robes? Ya, ta kosnan ku bo por bai traha riba dje, manera bo di, nan te di 26 augustus, nan tin wega lo ta lan lo posibilidat di tin wega atrobe. Dus ta mo, nan tin tempu bai traha, e hungadónan konosé otro mas mihó, arma un bon kos i bin bèk. Nan ta un bon ekipo si, nan tin bon hopi estreya, dus no ta un tim ku lo bai balotá. Final! Final di e partido! Tres pa Vespo, sero pa Flamingo. Gol di Papa Isenia, gol di Deto Trinidad y tambe gol di Reydolf Felix. Ta e loke cu a trece diferencia awe den e partido entre Vespo y Flamingo. Vespo ta sigui, Flamingo tin cu warda despues di 26 di augustus ora cu e campeonato cuminsa, e campeonato mes cuminsa bek. Dos ekipo ya caba a bay cas, dos ekipo ta sigui. Anto tin un par mas ainda ku tin ku bin midi nan fuerto. Dos ekipo grandi manera nos a tende den background ei. Dos ekipo grandi a bai kas. Niun hende no a verwacht esaki. Ke men sigui bishita stadion paso tin mas sorpresa. Ainda tin ekipo di Vitesse por hunga, tin ekipo di Young Boys por hunga, bo tin ATC tambe ku tin ku hunga, bo tin Juventus tambe ku tin ku hunga, bo tin Estrella ku tambe ta un di otro ekiponan ku tur hende ta den espektativa pa wak kiko lo bai sosodé ku Estrellas, mirando ku Estrella tambe a drecha nan ekipo, nan a haña un di e entrenadornan ku ta mas den spotlight e último añanan ku ta Obi Winklar. Y tambe keda ekipo di ariba Peru tambe pa bo mira nan prestacion den e torneo aki. Ke men di sigui bishita stadion, tur hende sigui bin stadion pasobra tin mas futbol pa mira y lo bay tin mas sorpresa. Mi ta canta be fe djawe. Esaki ta bay bira tur cos tambe pa nos awe nochi. Acompaña bo Siki Caucho ke parti di comentarista. Un pronto recuperacion pa Ryan Marta na casa ya cu ta siguiendo nos. Acompaña nos Boris tambe tras di camara. Tiany Winklar tras di camara. Tambe nos mira Sharita tras e e kanopinan den stadion. Y na studio nos tabata tin Feliciano Piloto. Wate Emerenciana ke propagandanan. Erika Mercera tambe ku ta monitoreá tur kos kon nan ta kana pa asina nada un bai robes. Djabièrnè nos ta bèk aki den stadion di Kralendijk. E partido entre Vitesse i Young Boys. I nos ta warda bosnan tur ta obe den stadion pa bin disfrutá di otro partido. Ami ta Renny Winklar ka kompañá bo ku e parti di narashon, e narashon ku ta sona te den bo kurason. Chau! Nos ta ei djabièrnè atrobe.